Nsangu za ku malo, ka basiri goudron ya mona. Babongele wo zulu goudron basiri machine. Machine masala binkuti. Ka babongele mindele mia miole. Ka ba Chinois. Babongele ndombi yo basiri ndeko. Bawu ni sala bata sala, ni sala bata sala, ni sala bata sala, ni sala bata sala. Après me nzuri ndombi yoyo wabela ndeko, mbuta yoyo. Ah. Aka mbuta bata basungamana bawu bata sala. Ngana nsabi tini kwe wani anda, ah, mbuta. A me bu nze haha, afuna basungamana, bungu ti bawu bavanga mama bibe nawe. Nengela, ayi, ka nge nsangu wiziri, mu kusungamana bawu. Bawu, bata sala, mbuta ya bela ndeko siri manœuvre. Wubwana ka éclat yo ya machine, yikwabukiri, yizi baka mundele wo mu moyo. Bu yimbakiri mu moyo, midia yansoni midukiri ku mbazi. Bendele ko mbuta yo, ah. Ambo nza futa didi sila bobo, di timuna mfwana ku, zingu tia mpila bobo, bungu dia nti. Kani mutete tata sala bandi. Parce que kuta zaba ko. Nendele, ah, kanda zaba ko mu bwe. Mfwana ku muntu ta sala. Ka nge wiziri, wasa manœuvre ku machine ko, ko éclat yisi muzenga. Kani te midukiri, ha mbazi miamiansoni. Nendele fallait pas wasa buna, wunandi kani. Ambe bawu mavanga mama bime nawu. Tiaka nsira ka koko. Ka mpasi. Ka, tukani a pont de Dieu, wola fougère wowo. Ka dio fulukiri. Dio bu kafulukiri kamina za ntuli za kwe bwa mu mamba. Bisu biza kuza yibwa mu mamba, bisu biza yikota mu mamba. Ah. Meno ntele ko, ah. Ambo zo bisu ta kota ka mu kati dia mamba. Bawu ka bata bakula ko tiko wowo, ndio ye wowo. Ka bisu ya kaka bu yizi bu yikotele mu kati dia mamba. Bo ta dinga bagonga bantu bo banakisa bo. Ngati banakisa ku makanga, ka bu taba ku mamba, donc, ndilu yingi. Après ni manga mosi watukiri ku simu ta kwiza. Ka mama yango, bo ma wazanga ma wabele. Meno ntela, ah, mama, wuma wata yokela, haha bina, parce que abe bayena. Kumona ndi kuta mona titi, ntebe yo yewe mbe ko nti koko, nto ye koko, o kani, nte, ambe koko ta kwenda kwa kubiku, yena ane mu kwenda kuna, ko kubiku wena. O kani me yoka ni yoka tata sala bandi. Eka, bu kayokele kuna, we diama. Bu kata sala bandi ta ngontele, oh. Nge yokele waku ni ntumene kulwengesa tikwenda ni kuna kata kwenda. Ntumene kulwengesa, ka nge yokele kuna. Wele diama kwaku tina, o secours ta dinga ntele ya, ka bu bako. Après, bu tukeri, ka weka ni mfumu. Mfumu na tata mawono. Ka mbuta mosi abela ndeko, mbuta yo, wita ku mfumu, tio mfumu, ndonga yita ku mange. Ndonga yita ku mange saka na titunge. Ah. Ndonga yita ku mange saka na titunge. Bon. Tikela kuna tambika muntu ku zandu tia kasumba tio. Bo kisika ku hana tio. Mfumu wukele mpe ku zandu tia kasumba titunga tia ngombe titi nandi. A tata mawono. Tibonga titunga tieti, wahana tio kwa mfumu yina ye. Tata mawono mbe nsiri mpe mwa dikuka. Nsiri mwa dikuka, me ntela. Ah. Après, me nsiri continuer mu kwenda. Petit ni nani tukwe sadiki. Élève andi. Me ntela kuta, ntela. Ah. Ana mfumu tima tiako katumini, ki bebe bahana kwa mbuta yina. Ambo nta fatu bana muluko tia hana, me ntela mbangi kala kuna muko tia bonga. Yandi bu kisi tia bonga tunga tiotio, tiele neto. Ka bu tita kwenda neto, tweka bwanaka, ku tilokela, tweka mu kati dia kumbi, mu kati dia kumbi ba mama Mutombo, bantu babingi mu kati dia kumbi, ka ku nzietolo. Après, tata na bamama, ndezi bena kwa Yesu Kristo leno leo. Tutondele. Bu nsangu twenena batata na bamama. Yenge zeto. Yenge. Yenge zeto. Yenge. Yenge zeto. Yenge. Ah. Tieri tia lendi. Nzingu tayele nwana. Ngombo luba zitula ku nsuluntu. Zakaka mu mamba zabele swamina. Wuta wiri nsamu wo ha. L'armée ni mbu ya kubamane. Bakento ku makanda mawu babele kwe sari. Ni lupangu lwa nge beni. Ni ku ba tufutila, luta futila. Sisa nkento ku kanda. Nkento ku nata, ka wube sala andi ku wakaka. Kuta kubamane ha, me kwa nabele mwatu mu civil. Bien blindé tabele. Tayele tula kuna nsulu kuna. Ambo ni bu tuza mbe, ambe nsulu yizuka kwa tuzuka yo. Bu ye kwa ti nsulu, zuka kwa tuzuka yo. Bo bakota ku sangi, ni bo bakwe tula nate bana babatolele muna mamba, kwa luwiri. Ka tumono kwisana kufwanakani. Ni bu takotele. Salu tia ngana ni bu takosingani. Ngombululu fuku. Bizongolo bia zitukiri. Muna mamba muna. Ambo ka babe mu mamba beto kani mbo tukasa. Oh, bikeno mayela kome. Tuyirikiri mbaka. Eka nti poison. Twasiri mu bitsi, mu binga. Tukengi mu nswaswa. Mamba ka ta vutu konda tiya ko. Tiya mu mamba ka tuta vutu fwa ko. Ni bu tabwiri mfiela. Twakotela kuna ni bu tukwatula kuna, babilama. Mwisi wa mwatu, watinga wayele neto. Bu wasiri kuna mwatu wele hana bimangu mu mamba. Nto yeka ya nsono. Ba mu kwenda mu sukiri ba mpuluku tio. Wadukisa ntu balosele to. Wadukisa ntu balosele to. Babansoni bu tawuluma ya nwana kuna. Ka nkalulu, yeka kana tukula yo ko. Ni mwatu kwa, sino bata yo yaka yele baka. Kwa luta kwe? Ngeta. Bo luta nweni tabakiri. Ka nkalulu kana mwina yo ko, nta boni suka kwa nenka sukulu. Echa! Etondi. Ngeta, nabengami bongo na nkombo ya Mbuta Tata Ngebeni. Nazali moko ya Simbembe, mwana Ngwala, ntekolo Mbembe, na kimbangi, vo na ntwalusulu ya mibeko zomi, vo komela mina, tata na bamama. Ebandi bongo na basango, na bandoto oyo Mbuta Salabanzi awuti kolota. Ye aloti ndoto, basali nzela ya sika ya macadam ya goudron. Bamindele mibale, ba Chinois, bazosala na machine à coudre na likolo ya nzela wana. Bazosalaka, bazotongaka bilamba na bango. Moyindo atelemi pembeni, azotalaka. Mbuta Salabanzi atuni: "Ah, mais mbuta, yo ozotalaka bamindele wana ndenge nini?" Ti: "Ah, nga nazotalaka bango mpo bango baza na makambo mabe. Esengeli natala bango." Kotala azotala bango, asali makambo ya molimo mpo na amonisa bango mpasi. Moko wana, libende ebimi na kati ya machine, ekoti na libumu ya mondele wana, libumu epasoli, mitsopo ebimi. Mbuta Salabanzi aniongi: "Mpo na nini okosala makambo ya ndenge wana? Moto azosala makambo ya ndenge wana ni moyindo wana. Nini okosala makambo ya ndenge wana ya kindoki? Eza mpenza malamu te." Moyindo wana ti bango baza mabe, bango basala makambo mabe, esengelaki nasala ndenge wana. Wana elongoli. Tokomi na pont du Djoué. Kasi mituka nyonso ezokatisa pont, pont du Djoué, mai emati, etondani. Mituka nyonso elingi ekatisa wana, ezokenda kokweyaka na mai. Ezokenda kokweyaka na mai. Ezokenda kokweyaka na mai. Mbuta Salabanzi, ah, ye amituni: Est-ce que bamikumbi mituka oyo bazoyeba te ke mituka wana ezokenda kokweya na mai? Bus ya nsima wana ekwei na mai, balingi babimisa bato wana, esimbi te. Kasi na ngambo kuna, mama moko azoyaka. Koyaka azoyaka, Mbuta Salabanzi alobi na ye ete: "Komeka kokatisa te, soki te okodinda." Ye asali motu makasi. Ye ti komona potopoto wana na likolo te, na se eza na mai, mai eza mozindo. Mama wana asali motu makasi, aye kokweya wana, akomi kotiola. Kotiola, akomi kotiola, akobenga Mbuta Salabanzi, aya kobimisa ye. Mbuta ti: "Ah, nga nayebisaki yo, yo osali motu makasi. Nga nasala susu nini?" Mbuta atiki na ye. Kasi tovandi, mfumu, tovandi awa. Mbuta wana aye epai ya mfumu Malanda. Ti: "Ah, mfumu, nga nazangi sani to kitunga." Mfumu ti: "Ah, bongo." Atindi moto akende kolukela ye sani to kitunga, kasi koluka bake kozwela ye kitunga. Ntango bamemi ye kitunga wana, batindi Mbuta Mawono akende kopesa yango, kokomisa yango epai ya mbuta wana. Mbuta Mawono asali lokola azokende lokola akokende te. Lokola tata Salabanzi, ye mpe na leki na ye ya mosala, oyo alakisaka ye mosala. Mbuta amoni, ah, mais batindi mbuta Mawono akende kotika kitunga wana, ye azosala lokola akokende, lokola akokende te. Tala, leki, kende mbangu kuna, zwa kitunga wana, kende kotika yango epai ya moto wana. Bake kotika yango mpe wana, bandoto ya mbuta Salabanzi esuki wana. Tomoni lisusu mbuta Malonga, ye mpe aleki na kati-kati wana, ye mpe na ndoto. Tovandi awa. Baye kobenga biso, balobi na biso te bankoyi bazindi na kati ya mai kuna, bazosala mobulu. Bapesi biso sango awa, biso mpe tolati, tozwi mpe bibundeli na biso, tolati mpe bilamba ya bitumba. Kasi ye, mbuta azalaki na ye kaka na civil. Ti tokende kobundaka bitumba wana. Totelemi awa, tokóma na mai kuna, biso na bankoyi bitumba. Kobundaka biso mpe na minduki na biso mpe tozobeta bango masasi, bazokufa, bazokweya. Bamosusu babombami na se ya mai. Kasi na se ya mai wana tolobi te esengeli biso mpe tokende ti na se ya mai wana. Kasi tozwi makasa moko babengaka mbaka, yango ezalaka poison, ebomaka bambisi na, soki na mboka tosala yango na mosolo, totia yango na mai, bambisi babanda kokufa, babanda komata likolo. Tokangi yango, totuti yango, toniki yango mpona tobwaka na mai wana. Côté mosusu tokangi mpe moto. Tokoti na moto wana na kati ya mai, mai ebimi moto mpenza, molinga ezomata. Na kati ya mai, na se ya mai kuna, biso na bango bitumba. Bitumba kobetana na masasi ti mai ebongwami. Ezwi langi ya jaune. Ti tolongi etumba wana, tobimi mpe ni kozonga oyo biso tozongaki awa. Ni wana basango ewuti epai ya bambuta, bakomiseli biso bambuta banengwa, bolimbisa biso. Dibula balongo ke! Nkembo! Balongo ti! Tia! Eka batata na bamama, nsangu batusilili mu mbazi. Ngati kuwo lwengele mu bangula zo, buno ko tubangulili kweto, buno batata na bamama, nsilelele. Tutondele. Tata na mama, nsilelele. Tutondele. Ngeta, nzena tata Tele Ngeni, musi Mbembe mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, mbangu, muntu kusulu, vava mbongela kwa tia zima na kwa tia. Batutelele nzila ya mona basarili. Ba Chinois ni wo beni sala bata sala. Makanda peleko ndombi, andeko ni wo ke sungamana kata sungamana. Ka ku mansukina ni ka makela kati. Makela mulongo beto tutanga. Ka beto atubakuriri ni neti. Kuta kwenda nti, na nza. Ka tuta ma bakula ko beto bandombi. Tia tibote, bonga babonga tio, tia tibi kaka babelisaka. Tamana bonga tifwanikisa tia ba Chinois, bayiza mu ntoto mia Kongo, bayiza sala. Basa kutuzibula zi usine buna bubele masamba deba, babingi, bieko batusongele, bia bibote tukopele ko bawu. Ka mu mbandu ya wuyi kanda dina ditutumukini. Batele ti nzila ya mona basarili. Ni sala beka ta sala. Ngeta muntu bubi na bubote, ka bubote kopa bakopa. Beto ti haha tukena, ka tabakuri ko mu kopa mia mibote, mia mibi kaka, mio mita kutukasa manima. Akatila kanda ndombi. Tata Mampungu wa kata kutuwa. Ka bu kata sungamana ku mavanga, ka tuta bakula ko. Ni hana basiri tifwanikisa. Bakula tuta bakula songa, bata songa ti yo mbi ye kuna. Beto ni kuna tuta kwe kutihana. Ka tuta lenda mu viluka ko. Batele makumbi, ni mu mamba mata kwe kota. Bungu tanzi tutokena, tata Mampungu, bu bwana sibu bu miele, ni mvutu mie kata hana. Wena ngolo, peleko, wena ngangu, ni bakula kafweti bakula ni kibeni. Kâ beto, ka tuta bakula ko, tuba tuta tuba mu maka. Wo kwa bata longa mpe. Kata wa ko, mpasi bu zeka tula, ni yawula kata fu, yawula tiaka na bele nga bambakisa. Kani, nza na bantu. Nzonzi bo pari wubele neto wa kele ti, bu tubele mu ntama, luzolo ko lubele. Bantu bela fwa bo. Mbo kanti bita sa bwe. Tusumukini ku ndilu, tusumukini ku nwinu, tusumukini ku mavanga makondolo luzolo, mamwangase makanda, malembolo tusala na luzolo. Ngwala bu kata bela, a kanda walembolo sala luzolo, balemani mu vukisa ngwala. Bungu dia nti, mbi ya tibutu ngwa. Tama kwizi tatamana mu sarila vava nza. Muntu batêle babingi, mu nlangu batuka. Mbo ka bu tuti diata ntoto, ni mu mavanga meto tavutu kala. Ntiangu, tini yo batêle eka, tata Mampungu Mpungu wa Tulendo, yandi, lufwa, ha kati dia beto, peleko mu fukisa nza, nkangu, kamona tiari. Bungu mavanga kwa ma beni beni mo kwa mafukulu, karila. Yini hana bavutulu ta, kâ tia bitatu, mbuta yo, ndonga, peleko tunga. Kâ, mu manima nzietolo yibele na dibundu. Ngonda yita ma kwiza, mfumu wa kabanguri, tavi kazieta muna Kikongo. Bungu, mbuta Malela mwana kena, sariri kwandi bitini biebo kata kukisa, abele nga bavutu mu kukisila bina bidelakani. Ngati, bitini bina bia nangama. Basiri kifwanikisa tata Mawono bungu, yina mbangi mu Miawila. Bubu twena haha, tamana bonga, tini tia Miawila, mbangi ni yandi. Ta, bonso dibuka, bonso kabwe, yandi kifwanikisa kwa basiri. Wo bana nzaki andi, yakala yima koko, mwana mosi. Wo bana nzaki andi, ngana futi mwana tumamana, mwana dia, mwana bukulu, mwana Fransa. Wuna ko tio nga yandi Miawila ngana yandi tata kusakana yandi kamona. Peleko ngana yandi ko katukiri kani. Ngolo zandi kasiri. Buna, beto, bitini bio ni wo tupakuriri batata na bamama. Mvita ngolo ye, mfumu wa kata songa ntangu zazansoni. Mvita nguria ngolo yena, kaka tuta bakula ko. Bata kutunwanisa, beka banguria baganga mangangu zeko, bata sarila. Ka mvita ka yena ya mbeta nti bwabu ko, basiri kifwanikisa ngombulu. Ngombulu batutêla ti, kwe beto bata ti yandi ni mfumu ya ku Sangi, le roi de la forêt. Lion. Ka bu tomo tala ko beto bisi Kongo. Lion, kena le roi de la forêt. Beto ngo. Ni yandi saka, yo bata léopard, ni yandi saka symboliser timfumu. Bungu ngombulu, tifwefwe tiatingi tiena nandi mu makela. Tamana bonga mifwanikisa. Babingi, bakwe dingila timfumu mu tingombulu ni makela. Bazolo be kankata ni bitini, be vangi mavanga mabi. Buna, ka beto mvita yo tabi nwana muna nwana. Tio batêle tuzietele, tini ya mamba tole nwana mvita kuna bungu bantu bata sa mavanga muna mamba muna. E kame, ka beto ka twenda nani mu kutirika niamba. E ku bantu badiemi mu mamba, e kuneke bantu bata sa mavanga mu mamba. Bungu bawe mu mamba, benda bata benda. Babaka nkangu. Ka beto nwana tufweti nwana, bako babaka ni nkangu. Abeni nga nkangu, yondi kuyekula mambote. Buna nta banza, beto bitini ni beto bakuriri, mvita ni yo yita tatamana, mu haha twenena. Batata na bamama. Tutondele. Balongo, tukubamane. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Ni mu diata twena batata na bamama. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Batata na bamama, tusila mulemvo, bobu yokaka bunzonzi tata munu landaka. Me mibote mibaka, tasimbaka ni mingati, tazabaka muta kweto. Nsangu mu mbazi moko amwele mbuta. Lumingu lwayokele, tazonzele, talendi bitini bia mazayu, la science. Bu tusungamana mpe, mfumu wakatubangulilaka wuka ti nza, vula vula mu mpeve, babingi batwarisi nza, bisi mama. Babingi bapatakase nza, babebese nza ni bisi mama. Bo babansoni batumunaka batwarisi nza, Na mfunu na bisi mamba batêle zo, ka mu mambi kwa mpe batêle zo. Kamba ba première puissance na bu ka bwabwansoni. Kani Kongo warila beto. Ba me kwe bonga ntinda za nzenda za mambi, bayizi zakasa kwaku. Vula vula mu timbangi tia bisi nlambu. Mbi ya kota, ntama. Ni mu kwe patakasa. Ka batêle ti bwabu ti tatêla meno, mu sala mu kwenda ntwala. Bonso batêle nzila ya mona. Nzila bayirikiri ya mona. Bonso bubu teka bwabu bobo. Nouvel ordre mondial. Peuple zazansoni toka mu kese kese. Compte à rebours, tukere zero twansoni bana ka avo magna tukata ya sila. Nouvel ordre mondial. Ka ndombi ni wusungamana. Mu zolo songe bu nti, ka tuvutani sikilila ka bia ba nzenza. Ndombi ti kabakula bebe ya yandi beni. Bebe badinga mu patakasa. Nwana kafweni nwana, telama kafweni telama, mu tala bebe bia yandi. Etala la science, etala la politique, etala la religion. Takala mu bebe bia mu timbangi tia beto beni. Haha tweka ngunza yala Kongo, yala nza ya mvimba. Ba Chinois ku matu bena. Bana bonga côté la science. Ka mayela mo mabi, masarila bo batekela, ba mpe, mo ka batoko sarili. Bo bakwiza, ntinda zeno, basiri bonga, bakwiza, kabo, kabo, basiri patakasa. Bie balongele, bie kuni baka ku beto. Ka batêle ti ndombi ti ka tutumuka mu wungula bia wungula bilembolo delakana, timbangi tiandi tia kota mu nzila kalanda tio. Ka tabi taba na luzabu. Tabi taba na luzabu. Ni mbangu yoyo, yibizi, yita ma delakana, ku nge ndombi, ku mwana ndombi, ku nge muntu, mu bâ na yo. Luzabu, ngangu, lusolo, lwa kimpeve, lwa kinsuni. Buna, ka tavutani kwe banzi kwa mbeta nti, peleko dia, ka tabanzeno bo tusa, Kongo dienda ntwala, bo tusa, Katiopa dienda ntwala, mwana ndombi, bo tufwinisa, mu technologie, mu la science, mu politique, beto mu nunga mpe mu telama mpe wo telamanaka mpe, bo batumweni bazongele mu nza mwamu, ni wo tufweni telamana. Buna, beto mbo tuzo tuyika. Tala machine mulemvo. Tutondele. Landeno nzila yo, yo, yo. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo, landa. Ngeta bambuta banengwa. Na mokuse, na bandoto oyo euti kobima awa, elakisi kaka ke esengeli biso bayindo tosala makasi, po mokili na esika ekomi. Bamindele bango bazokangisa mayele na bango mpo na bakendaka liboso. Na mabe na malamu ezokendaka nzela moko. Mais esengeli biso mpe bayindo na ntango oyo, esengeli tosala makasi ya kokendaka liboso, ya kotikala nsima te, ndenge balobi ordre mondial. Bango bakangi maye wana. Mais biso esengeli tosala mpe oyo ekolakisa ti biso bayindo esengeli tosala oyo ezomonana. Totia kaka elikya na oyo ya bato te. Oyo bamindele bazosala, biso mpe tokosala. Elakisi lisusu te, omoni mokili oyo, mingi toza na kati ya mabele oyo, mingi bauta na mai. Baye wana, ni bango bazokonza mokili oyo na makambo ya ndenge na ndenge. Kasi ntango tozotala bizaleli, eza kaka bizaleli oyo ezomema bato na libulu, bizaleli na bango ya bomengo, ya lolendo, ya makila, kobomaka bato, to kobomisaka bato. Makasi to nguya oyo ezokamba mokili mingi ezowuta na mai. Kasi biso bato na mabele esengeli tosala makasi, tozala elongo na nguya ya mabele, mpo yango ekopesa biso mbuma malamu, kosala ti bolamu ekenda liboso. Tata banengwa, ni wana tozomona ti tozozonga kaka nsima, mabe ezokendaka liboso. Kasi esengeli tobunda makasi. Po ntango balobi biso nkoyi. Nkoyi nyama moko mpenza, ye alingi makila. Ye alingi bokonzi. Esika Bisika nyonso ye azalaka, alingaka te baninga bazala na kimia. Biso bayindo, nyama na biso eza ya bokonzi, eza nkoyi te. Eza nkoyi te. Eza oyo baninga babengaka ngo. Ngo, babenga na Kikongo ngo, léopard kasi na lopoto. Eza nyama wana mpenza elakisaka bolingo to bokonzi epai na biso. Nkoyi oyo basalaki elembo na ndoto wana, eza nde bato oyo balingi makila, kosalaka mabe, komemaka bato na banzela mabe, bazobebisa mokili to mabele, bakoti tii na mai, bizaleli wana ekoti tii na mai. Oyo mbuta nganga auti koloba ti bato oyo mingi touta na mai, bizaleli wana mpe tozolanda yango, tozosala yango na mabele awa, mais kasi esengeli tobongola mitema, totika bizaleli ya ndenge wana, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Batata na mama. Tabanza nsamu luzolo wa ngolo, nsamu wa dans le monde entier. Nous avons perdu biloko ebele, ebele mingi tobebisi. Lelo twaki na bomwana, puissance wana twaki na yango. Twali na yango lisusu te. Ka tusila na puissance yo ko. Mu bungu dia nsi, bala ba bafioti, bena luzolo. Ils s'entendent. Quand ils se battent, ils n'ont pas besoin d'intermédiaire pour venir intervenir que bayokana. Tobebisi yango, lelo bomwana, tozokola yango. Lelo toyei koyeba mabe na malamu, c'est fini, tobebi. Le monde entier. Yango wana tozomona bapasi oyo tozomona. Mais si seulement tokokozonga na ndenge tokobonga lokola bana mike, le monde, je parle du monde entier, c'est pas seulement du Congo Brazzaville. Dans le monde entier, il n'y a pas d'amour. Bolingo eza lisusu te. Toperdre biloko wana depuis toza na 6 ans, l'âge de 6 ans. Parce que deux enfants là, quand ils vont se battre, nde bakoswana, bokomona bana wana bakotelema, bakoyokana bango bango na bango. Mais biso eza lisusu te. Nga na papa wana na mama wana te, biso nde toyokana lisusu, c'est fini, c'est fini. Tii na liwa. Tii na liwa. Tala esika tokoperdre l'amour, bolingo, luzolo, luzolo. Yango ta la sa perdre. Bala ba fioti sont encore dans l'amour. Ils savent pas le mal et le bien. Ils font ce qu'ils veulent, et puis après ils se rattrapent. Et ils continuent le chemin. Ni bo. Donc, tata, mama, vraiment, moi, ça me fait pas plaisir. Parce que nsamu luzolo, dans le monde entier. Vous irez trouver dans toutes nos églises là. Sud Bamope. Non, pas seulement Bamope. Ils ont une prière, comment on appelle, une prière universelle. Notre Père, pardonne nos offenses comme nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Lelo nakota kuna namoni nasekaka parce que même entre les prêtres, basalaka yango te, ba se pardonner te. Dans toutes nos églises, je dis bien, même biso na bino awa. Est-ce que vraiment toza na bolingo? Tata bolingi ye. C'est ça, chacun de nous, c'est dans le cœur. Na motema. Tosala attention. Eza na likambo ya mabe. Diambu dia bidila ko, toko mpona, vous savez, non, et vous continuez comme les petits enfants. Buna muntele manisa ko, nkasukulu. Etia. Batata na bamama tufweti zolasana. Zola buyokele wete. Batata na bamama tufweti zolasana. Zola buyokele wete. Mama. Bambuta basasumuni kwawu buna buyokele. Tia mpila matondo, tia mpila kiese. Ni muna kwa mpe tuna tatamana mu landa. Bonso bu zikamba mbuta Gawuga, ni nsangu zisongeleke mbuta Malonga. Yitele nti bu tusangane, tusiri luzolo, batele nti bamama batoko kala ku makanda mawu, beto twele nwana mvita, ni nti ni luzolo luna tusiri. Bu tusiri luzolo luna, bu twele nwana mvita mpe tunungini. Ni tandu ti tia twenena batata na bamama. Mvita, bonso bu bakambaka, bu tukambaka nti, bo bakulu beto babikula nti, ambe ngunza ni yandi kula Kongo. E Kongo ni dio dikula nza ya mvimba. Beto bangunza, Luzolo luta tukondo ntia tuta mona mpasi. Luzolo luta tukondo ntiangu tuta ma mona mpasi. Ni dina, Ma Mpungu Tulendo bu kizi mona nti babo babunga na nzila, bayaya na nzila. Kâ bwabu mu vutu kubakarisa makambu, bizi tuvana 10 dia mina. Mais mu tandu ti tia twenena, mu ngonda yi ya twenena, batêle nti ngonda ya nana ya luzabu. Ti tazabeno nti beto luzolo kwa luta tukondo, ntia tuta lombo lenda mu nwana mvita. Mais bu tusa luzolo, bu tunwana mvita, bu tununga. Ngwa mbulu zo za bazonzele, bena kwa mpe bangunza, bena kwa mpe bisi Kongo. Tatu kutala. Mu bungu ti Kongo bori sangana. Kongo bori vukana. Bori tomo wisana. Nza yayonso nuni bori bikula. Mais beto bangunza, tweka mu bipa biole. Tweka mu mawa mole. Bakaka bango, bakaka beka bangwa mbulu. Ni dina beto bu twe mu ngo. Ti taseno ngolo, ni hana batêle ti, baneti mbaka. Bonso beto bilwazi bia beto ni mu kumira mina têle. Mboko mu ntangu yeto nweni, tiya mpe tulemene mu kati dia nlangu. Ha manima nlangu weka wa ntinta ya jaune. Ni mu tâ ti lulendo lwa bumpungu luye. Buna ni nunga tunene. Kuno batata na bamama. Bu twenti bisi Kongo, bu twenti bangunza, tazabeno ti mu mvita twenina. Luzabu luna. Tumoni zaba ti ni mu mvita twena, twena makesa, tia nwaneno mvita. Tala mieko mia tavengi. Tala mieko mia ta makoka ngo ma tasiri. Ti tabikeno, ti talandeno. Muna bonso malanda mfumu Bitsuwa, nga ti tanungeno buno buntele bo ndembolo kwa ni nkasukulu. Balongo ke! Ikula balongo ke! Balongo ti! Tiya! Yeka ntete tahana zu kwe mfumu. Balongo tukubamane? Ngeta. Tuheni zu ku ntete kimokisi, tata ntete nge be. Ngeta, bambuta banengwa, oyo mbuta Banzuzi awuti koloba awa, azwi ndakisa ya sango oyo ewuti epai ya mbuta Malonga, elakisi ke bankoyi wana elakisi kaka biso moko na biso moko bangunza. Biso moko ba Congolais tozokomimonisa mpasi. Kasi toyoki mbuta Yula ye awuti kolobela bolingo awa. Po tozangi bolingo, ni wana ezosala ti biso na biso tomonisaka mpasi. Kasi biso tolobi te ngunza eza lingomba oyo ekokamba Congo oyo ti mokili mobimba. Ngunza bakolobela yango mokili mobimba. Mais kasi soki bizaleli, tobongisi nani bizaleli te, tokoka kolonga etumba wana te. Tokoka kolonga etumba wana te. Awa tokomi na biteni mibale na kati ya bangunza, oyo bazosala bolamu na oyo bazosala mabe. Biso na biso ekomi bitumba. Esengeli makambo wana esila. Lokola bitumba wana mpe tobundi yango na kati ya mai na bankoyi wana, mais biso nde bibundeli na biso eza kaka mibeko 10. Mibeko 10 ni oyo esali ti moto ebima na kati ya mai wana. Lokola balobi makasa ya poison wana, mbaka wana, wana eza bibundeli na biso. Esali te tolonga etumba wana, tokolonga yango kaka. Kasi biso nde basambeli, esengeli tobongola motema, tozala na kati ya bolingo. Ni wana ekosala ti tolonga, tokenda liboso. Nakanisi ke mbuta Banzuzi ni wana ya motuya ye awuti koteya biso, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Matondo. Dibula balongo ke! Nkembo! Balongo ke! Nkembo! Balongo ti! Tiyo! Me bawumina. Tala muna ntima. Esengeli. Esengeli na kala, soki tozalaka kosala buzoba, kasi awa esengeli tosala makasi ya kokende liboso. Soki baninga bamindele bazosala biloko, biso mpe esengeli mpe tosala biloko. Tosalela bolamu. Tutondele. Wuma wo, bakuwindiri mbata, ni sia ta sia, yena mu nsasumuna zole. Mu bungu ti, lumbu ti lenda sa mbi kwe muntu. Nge mwini ke mbi ni nsiri, karila kwa yikukaba. Ka kwena muntu saka mbi ko ka yikarila. Ka kwena muntu kwe yendele kwani mumbote ko mpe ka yikarila. Miamingi ni mia tumwini, babingi basiri mbi, ku basukini nta banza ni kuba mu makanda, pa kubibwa. Wani muzolo ta ke bakuwindiri mbata, c'est-à-dire sandi mbi kwe muntu. Nda si kwa mbote. Parce que kwe se mbi karila kwa yikukala. Donc ça ne sert à rien, c'est bote wendele kwa ku mbote. Tata wa nchikuni. Banlongo tukwamane. Ngeta. Mbambukiri, mu réseaux sociaux ya yibika ya yibote mpe. Bantu babole bata kwiza, tokolo ku matuka ta kwe yende kwa. Non, talama ka talama ne bo. Bo bata kwiza ku mane. Mbata ya mfuka, ntingwa. Na pia! Bu kata baluka, bu kata taluka bu kengi ngunzu. Bana bagwendele mbata ba, wunkuta babandumuni nsingu. Yo mbata mpila yoyo. Ka ya wuri ako, tala kata kutu, tala. E ka bo kavundu mu kati tubakiri pele bayokele. Yandi kata bata dio kata pusa, fioti. Wuni kandumuka. Mpasi kwa kamweni ka bibiri. Allez, baba bana bagwendele mbata wunkuta buba, bakiri. Mbata yeto tugwendele kamweni mpasi. Ah, e ka bo ngolo zazingi. Zena. Ya tio mpasi kamweni nkorola kwa kasi. Ni muzibe tati. Bonso mpa batele, mbuta muntu. E bo taka. Muntu ta kuyirika mbi. Mbo yandi ti. E bu meni tela mu malanda. Meka yibuta kwa nta. Lumbu ti ni sa kwa ti mbata kudiri, mburi ka malenge ti dukiri vertige, meso mazonga ni bwira ntoto. Tala kuna na nkakulu ko kutaka. Tala kuna na mbele ko kuzenga. Beti, ayi! Awa na bana mbele ko keni bizengeli. Abiti ni mu winda. Bana kana tima timu winda. Buku nana bitezo bio. Wamana bonga mbele muzengele, seke mbele. Yibeleke naku. Seke bifu bio bio binaku. Tifu tio tilembolo naku, quelle que soit étape yitula kudukisa tio. Ni bu koka, ni bu naka, tilembolo naku dukisa tio. Wamana ta dukisa seke tie naku. Bako e kambo. Baka ngwindiri nkomi. Membe ni mu karisile, seke nge mpe ngolo ze naku. Tala kuna ngolo ko mboko karisa. Donc ludelakane. Kayi bu batele. Nge bakuwindiri nkomi kusiri mpasi. Nge kwena na luve ko mu karisa nkomi. Ka enda wa kumufunda ku wuna wena luve. Me lumbu ti mwivi wizi kundaba. Ni mukengi misinga, ni mukangiri mu kati dia nzo ngonda ya mukaka. Luyalu kamana zaba ti mwivi nkangiri mu nzo. Kakubonga mwivi me mpe baku kengi mwivi wa muyambula. Séquestration bata ya. Capitaine baki kundaba ku nzo ani. Me ka nana bu, ka nana luve ko me mu sa boloko mu kati dia nzo ani. Na sa bonga mwivi wo, nzenzi na hana ku luyalu, yandi mbo kamutula mu boloko. E ka luyalu, luyalu ako, ka ministre de finance ako hana mwivi kankanga. Mbongo aka mu hana. Enda mufunda ku juge d'instruction, kwe procureur, ku la gendarmerie, bonso batata ntamba ni, ntumba ni lemvo eno, ku la police. Wusa baka mwivi kunata ku l'état-major ko. Wunata ku l'état-major militaire. Me ta landa. Tokono zabi ki mitieno. Bu nge bata mona kwa tie bu kasiri me mpe ndeni sa kwa, e bu bakiri mansa tu. O makuru masiri. Yandi kunzirikiri sa mambi, ka me bata kutu landa mambu. Nge mpe me beko, yaya si. Kulendi buna bu kwendelaka misamu. Kwe tata wa Mpungu. Bo ta tele tieno. Nge mpe si kutiala mbele. Nge mpe bongele nkakulu wuri mana zenga. Ba beka tonda, beka sola, bana basiri mavanga mabi. Nkumbu nge kwe dukila. Ka yandi wizi kutiala mbele, nge mpe karisi, bana basiri mambi, nkumbu aku mavanga mabi kwe dukila. Bana bazengele, lutangu lwa bantu bazengele nge mpe nkumbu aku, yikotele buku. Ni me tulembo zaba. Enda funda ku wona luve. Nsangu luta ko mona. Muntu osiri kukanga mu mbata, siri kweka nsabu. Ah, tata, musamu ndomolo zaba ntimukini. E kaka musamu aku. Diambu diaku. Bako bwabana na wo badielaka ni bifu. Ni yandi tumu yirika, nguria yirika. Eka wawa mbeta nse ko bwabana na we. Wuna wungure Tarzan. Tumu mugana minkanda. Tata ni yandi kako mubwabasa. Ngati kazaba meme kasiri yirika yo. Mbo ta baka bakala wo ta kumusakanana. Mbo ta baka mukento ta kumusakanana. Aka kamu mbo kazaba. Mbo kazaba. Ah, mbo kazaba, mbo kati kazaba ni mini muyirika. Longo lufwa lufwa. Ka bu lufwa, nge longo luvutu kwe baka, atuvita mangongo mo wototo. Ka vuta kutambikila wasungama ko, wako. Mbo yebela tuvi. C'est-à-dire, mbo bakubwabasa kuma kuko futila masumu masiri yirikaka, e kuku ko lembolo zaba, diambu wuta kwe sakulu. Ngeta. Nge no bena mayela ngo, bu ta kutendelo se ntimwa, misamu misobele. Mazono tala ka bura baka ko, ni bwa luyalu lwakaka. Tingana tienu taka, kuwindiri mbata mundele wele vutu funda ku mundele. Bawu na bawu, nta biri ko basweka, biri ko bahukula. Mais bwabu kuka nguria timbangi tia ma kedika. Wo mvutu ya tata Mampungu Malemba, Malemba kwa kwiza, ya Satana ntinu. Ya balukiri. Ya balukiri. Bu tasa mbi ni mbi ya ku mpeta ku kwiza ni mi bateleka. Bu tasa mbote mpe ni mbote. Bon, nta Mpungu rina wasala zu na ntoto. Nge kuzebi ya ku diambu dibiri yirikiri ko. Mbo ku geni nzila ko yandi wena mambi kizika ku safula ntangu zazansoni. Besi kwa nge buta mwana ko. Mbo safula ntangu zazansoni. Ka buta yakula ko. Wamana tula bitezo teko diambu diewo. Nsayi kubakiri, mwana ko winda bisuka tubu nsayi kubakiri. Ah, mwana bakiri examen BEPC. Maize ku mwana, mwana ni. Ah, bakiri. Ari wena bakiri sikoto ni tswa, tswa, mwana bakiri examen. Sikoto ka muswa. Bungu nsayi na ku mwana examen kabakiri. Ta beno bantu. Mwana winda bisikoti buzoba ka siri ngati kalembo vutu karila. Ka kuna mele mitatu. Semble mpe ni bo kwe nina. Amukanisi. Oyandi kasiri kebo. Amaka mele nana. Meti saka nutani. Me, ka musama kena tambu ka saka. Ka, sama ka nulutela. Tina keno bantu balombo zonza. Ngeta. Bobu lukwende kweno sekania, nguria ma, yela na muntu lembo zonza. Tieka ta sikirila ku tata, zaba. Ntangu zakaka bia bina ni mbula zina ni ngolo zi. Kamana nionga, nsembolo nguria kota ziku, baka ziku, baka. Ntangu zakaka bataka, ambe tiari tumona tamana basa, ko nge kwa me vutu, kala. Tia tukwese lembo ya, lembo. Mais yandi wakata mona, ambo ni saka bo ntini monaka. Ambo ntini kunturilaka. Ka bilumbu vwa bia mwivi. Tia kumi tia mungabu. 10 jours pour le voleur, 9 jours pour le voleur, 10e jour pour le propriétaire. Bakuheni ntanga, ngati mbo kaviluka kwa. Tatele tino mvula yi. Tatele tino yita kwiza. Tatele tino kani. Ah, kani. Mwana buna maka nata wo, ntini. Ni takamana bika bakutambikiri buro zo za nguria za. Beni ziku zikukambila. Ah, ni kaka yokelaka. Bon. Pamuka bapakarala. Bakuka kutuka bakuka kuzonga nguria kofira mbombo, mululu toko kuduka. Ni bitini bina bidelekene bika ku nata. O yandi wa kunduka. O yandi kunsaka bu. Ambo nge ntia sama toko batika muyirika, mbo ni kulokela kusire bu. Ntangu, muntu wa kusafula, wa kusafula, sika. Eh? Sika kwaku. Tata mba kuhana bio biyoka. Beta landa? Beta. Tata mba kuhana bio biyoka, bakwa moma, kidi, wuta bwana bisi Kongo. Bisi Kongo badiriri babwinga. Mbandu ka, ha? Mbandu. Mais kuku tuka ta kwenda, mayelele wena ngangu, kase. Kase. Tabe na mayele. Mu miamiansoni na mu bwabwansoni. Tiakaka tibutu nga tukuna ti mavanga mama. Miakaka mi tukwe bongaka malongi kuma, mi tunataka mavanga mama. Ka bu ti taviluleno ma. Takoteno mu beto bena, beto bena. Tasongeno salu tia mfumu vula vula bu tutele timbangi mu kimpeve. Tatineno tia ntete masumu. Ka tele timbangi mu kimpeve masumu kuta ma tina ko. Tata, mama, kuvuka ko. Ni bu sa kwa ti bu bikula, bu batikila ku lusala te ku nsuki. Ni bu sa kwa ti bu longa, ka muna ka bu tantika koko bantu bonga bonga buri mana fwa. Vutu buna tatu nanguna koko bakuri mana vumbuka. Kuta saka ni simba ko. Bio bimpongo kwa bina. Bimpa bia nitu kwa bi. Zangula muntu, kakatuka mu bitezo bia bibi, kabâ mu nguria nzila ya sungama. Tio ni nguria tisielo tia. Wukatuli mwela wubele mu bonso, bonso, wusungamane. Tio ni nguria tisielo. Ale ni vumbula muntu, siri fwa kuna nzo ani nge muvumbuli. Ka bu kata vumbuka wele bakulula. Wele tsaka bantu. Ana nge muvumbuli, nge muvumbuli yandi tsika luka. Nzila mosi. Bungu bana bakete, nga wufwa kwandi ni nge waye kumu, wuvumbula bu tatala mavanga meka kwa yirika. Tumuyika ngolo. Tumuyika ngolo. Eh? Ka bu tatela, ntiangu. Ni yana tete wabele mazono. Mbi bu mbi kwa kayende bele. Bon, tumo tieno banza. Muntu mavanga mabi kayirikiri kwe banza. Wo kandi bwabu vilukiri bwabu ka pasteur. Bu ka tisari tia. Ah! Mpungu tulendo zunga na muntu tonso nkaka ni yandi kwa kamweni. Eh? Ntiangu teti, bawu na bawu, nza moko mawu yibele. Bawu na bawu ka bako yi, e bonga te, eh? Ka, bu batêle ti bwabu. Mante nzila ni ka kwendela, ha? Kiyimba mpe, eh? Na nzila kiyimba ni futikila, eh? Wu bitini biaba, kabiri. Kukutani sa tiyaka. Ntiangu, te bantu babingi basarila. Bali ni kusarila mu kuta bubolo. Bali ni kusarila mu bâ na mavanga malembolo delakana yirika buna kwe, yiriki ngati bantu befwemi, misamu mita yirika, nge. Faso me bu ntiri. Donc, ntitele ni kukota nge, bu ni kutêla misamu, nge zikiri ta ku baka. Faso mura, ami waba bangurila. Awa na bonga, nda bonga titunga tina futa na kata futa, na me ntiri. Ka fwema ko ni fwema. Mingi na fwema ngati mikayulu mia patakana. Kani batêle bu, ti wabakula mikayulu miandi. Ka monaka buzengi bu tasa. Muntu ko. Muntu ko. Kuntiri kosi, kuntukiri, kuntiri mbonzi ni kunita. Kwenda. Kwenda, ngenda yendele, wo landa, lenzi, wo sala, shi. Bweni bu lenda salu tiaku. Nga mana kwe suka tika buka minu, mpona za nani? Bwana buna bwana. Kansi yandi mission nani me nani mu kuyôkesa l'heure. Nge yenda kuna nge na muyôkese kwa l'heure. Bu kabanza sa na mbote, nge na mukambakase kwa ebu. Nda mutêla kuna, nde na nganda, bakuyeni mbongo. Ndala sakala kwa nganda. Aka me nzila nanda, sakala toko noka mosi. Aka, toko ti sakala kwa zaka zole tatu. Lukuka lulendukiri ako. Amba si mbo ndendi kwa. Nsoni bo bawayiri wo. Ngati wakabakana kuna kuketi, kwenda. Nge kutama zaba ku mwene kwa mufila ndia. Nyenze kwa ta kondela. Wumukini weleke. Mbazi zena ku na ntumi zena ku, za buzitu zena. Ka bantu bata ku s'inviter mo ka mo bwangala bata ko ku nati. Mbazi zaku ni nionga zita kwe nionga. Mu nzila zita kwe ba nati baka bazolola, zo, nsuku ni tibasa. Bakuyambuli. Weka meno ka bunziri, ka bunziri. Kansi ko bakeni muntu mission, nge na mu nati mo, nzila zawu zo, ngati bo bena nandi bamu teka manima. Mission mena. Kani bo ka bulu ba mu kati dia nzo. Nge mama tala tata ku bwatu kavulu kunataka, bâ na tata ro mayela. Nge bu ntela toko lusambulu kazololo ko, bâ nandi mayela. Nge tata mpe tala mama yo nkembo kavulu kunati, bâ nandi mayela. Nta akala kasa ku. Biabiansoni kisalu bina, ka bia be mu ntangu, ntangu. Kasi baka ni tifufu. Nge bu longa mia mbote kazololo ko. Kama yandi mia kuzengi bu kata longa nge wenderere. Bu lumbu sa buna futa ni, nge mona tiari tio. Ni dimina ta kwe dimini. Tasi lembo mukulu. Tia. Ngeta, bambuta bandengwa. Ebandeli, balobi te, mbuta Milanu moto atunaki, amen. Babeti yo mbata, opesi litama mosusu, elingi oloba kaka te, yo moto oza mosambeli, yo okoka kozongisa te. Wana mfumu alobi ke, ya na bato mosusu, ntango ozobeta ye mbata ndenge wana, ye azongisi te, mais yeba, ntango mosusu, aza na bilima oyo mpenza babatelaka ye, oyo baza na makasi to na nguya ya koleka. E soki ye asiliki, yo okomona mpasi. Mpasi wana ekozala ndenge nini? Ntango mosusu okende kokutana na moto mosusu, ni ye wana moto akomi kozongisela yo makambo wana. Bambuta banengwa, apesi biso mwa ndakisa. Atalaki mwa bilili na réseaux sociaux. Moto wana azokendaka. Baninga mibale na nsima bayi na mokongo ya mwana mobali wana kobeta ye mbata. Ntango babeti ye mbata, ye abaluki kaka elongi atali bango. Bango na boma wana bakanisaki ke moto mpenza aza na makasi ebele, akobeta biso to bakimi. Kokima oyo bango bazokima, ye na nsima wana mpe atikali wana, ntango mosusu mpe abandi na ye kolela. Mpo amonaki mpasi. Mais kasi abombaki mpasi na ye epai na bango. Bambuta banene. Wana elakisi te mpenza biso na mibeko 10 oyo toza na yango, oyo balobi te kozongisa mabe te, mais kasi funda epai ya tata mokeli. Mpo lelo bato mibale bobundi, ye kuna akati yo na mbeli, yo mpe ozongi lisusu, okati lisusu. Mais ntango bazuzi to bapulusu bakoyaka, bakotuna ti nani moto asali moninga mabe? E bino mibale déjà bokokani. Atako olobi ke ye moto abandaki, yo mpe ozongisi. Bambuta banene. Oyo asalaka mabe, wana eza mosala na ye. Kasi yo moto oyo oponi bolamu, okoki kozongisa mabe te. Kasi moninga asali yo mabe, soki akende kofunda epai ya bapolisi, okende kofunda. Epai ya bajuge, okende kofunda. Bapesi biso mpe ndakisa lisusu. Lelo lokola biso awa, okangi moyibi, ndenge tozali awa, otia yango na kati ya ndako kuna, bokangeli ye kuna sanza mobimba. Mais soki bapolisi bayoki yango to bajuge bayoki yango, na yo moto okangi moyibi wana, bakokanga yo, bakotika moyibi. Po yo oza mpenza na nguya wana te ya kopesaka mokano epai ya moto ya kokangaka moto na boloko. Toyebaka makambo ya kosalaka, bambuta banene. Ni wana ekosala ti tokendaka liboso. Biso nde tokangami na mabe, tokomi kosala makambo kilikili. Ozozwa ntango ya kosambela te, mais kasi ntango ya kokendaka na makambo ya loyenge, ozozwa yango. Wana apesi biso ndakisa awa, yo lokola mama, mobali na yo alingi losambo te, mais kasi alingi komema yo na ba boîte de nuit, na ba VIP, yeba ke ye wana akolakisa yo nzela malamu te, aza mobali mabe. Eza mpe ndenge wana epai ya mpe mwasi. Mwasi alingi nzela ya losambo te, kasi alingi kaka komema yo na banzela oyo esengeli te, na ba boîte de nuit, eza mpenza malamu te. Mpo nini? Yo ntango ozosambela, nguya wana, ye pembeni, ntango mosusu nguya wana, moto wana azokoka yango te. Ntango akozomema yo na bisika wana, eza nde kokitisa nguya na yo. Eza kokitisa nguya na yo. Kasi, sala makasi. Sala makasi na kati ya losambo. Esengeli omitala te, ah, banzela oyo mpenza eza mabe, nga nakoki kolanda yango te. Kolanda moninga oyo azomema yo na nzela ya mabe te. Mbuta banene. Sala bolamu soki na ndenge esengeli, lokola ndakisa balobi, moninga bazotinda ye, ye azoboya. Yo salela na yo bolamu, yo okofutama na yo. Toyeba kaka kokabolaka makambo. Po lokola mwa ndakisa oyo mfumu alobaka souvent, miyoyo eza na nzela na ye abimelaka, soyi mpe aza na nzela na ye abimelaka. Mabe aza na nzela na ye, bolamu mpe aza na nzela na ye. Kasi ya motuya nakanisi ke na mateya nyonso oyo elakisi kaka te toyeba nde mabe kotika yango, bolamu mpe bakosalela yango. Tomipesa te na mabe ntango ezoyaka, mpo moninga asali mabe, yo mpe ozongisa mabe. Oyo azosala mabe, wana mosala na ye. Yo mpe sala bolamu, wana mpe mosala na yo. E yo okolonga. E soki moninga azosala yo mabe, tata mokeli, ye moto nde aya kopesa eyano epai na ye, kasi yo oza na nguya ya kopesa eyano na moto wana te. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totondi. Likambo bukufi, salu tia yisala, ya Kimpa Vita tasukina mu nzila. Mama Futa Furia. Mbanza Kongo bu yamwangana, Mani Kongo lo batâ ti, Nzinga Nkuwu, lulendo bu lwabwa, 1491. Mama Mafuta, wazi mona ti lusansu lweto lwa mwangana lwavutu kala. Kavutu vukasa bana babansoni. Mundele wabakula tele ti kabu ba. Ya Vita Kanga, wo kwe nwana ya Vita Kanga, mpeve yi bon ya Vita Kanga nwe. Bamuzengele mu ntekele. Ndumba mama yizi butuka. Kili kuburi ya Vita Kanga koko kaba. Ka ndumba mama yo bele fuye, bilumbu bitatu. Kabakula nsanga. Bata vundumuka na mpeve ya kisi salamu ya Vita Kanga, mu karisa lusansu lwa bandombe. Ndumba mama kata kwiza yandi mpe bamudokele. Sariri kinzenza na kikulu tieto. Mfumu Kimbangu, sariri kinzenza na kikulu tieto. Mfumu Matsoua, sariri kinzenza na kikulu tieto. Ka mbandu ya beto na beto. Ya biri ka bisira ki salu ko. Nzila, musika, nzila. Bawu tala buna basiri. Ko na nwanisa muntu ko tala kuta mu zaba bifu ku ngulu zandi. Bawu, musamu ku nwanisa ko tala kuzebi yawu ko. Bawu luvelu luri nawu mu kwe kota mu kwe bakula musamu wuna ngatu bazabila mayela ma ba nwanisina wo, e bakarisa lusansu lwa ngana. Ka beto ni muna kwa tavutu kwendela, bawu salu tia basariri tia bamanisi. Beto ni pusa tuka pusa, tikalu tia ntete bawu tia bamanisi. Mbandu ya beto na beno ni tikalu tia mizole. Ka beno nela vutu kala kwa mu tikalu tia ntete ti basariri kisalu. Ni bo luta bwana lusambu tia talu bu pusa. Tikalu tia sarila mfumu Matsoua na mfumu Kimbangu, ni tio ta sarila bantu ba ku Mali, be ku Burkina Faso. Bungu bizi bakula, kenkuru ka buna buna dina. Beto na beno mpe mu kimpeve ti twa bakuleno, ka tuyinanzi. Ambe wa nta kulutela. Mundele wa nkaka wabutukiri ku Rome. Wezi ta timbangi ha mazuzi tia bitatu. Ngeta. Ni kaka bitise meri kwa zakale mama, nsayi no kazakale. Mundele ndumba mama. Docteur kata sa préparer. Nduka zida ku États-Unis. Nyuri manga tari bomisa. Tata na mama ku christianisme biri kuna. Ku Rome kabutukila. Kuna kwe Vatican. Tata na mama, ku christianisme biri kuna tabu ndira fioti. Mene tala ti bantu twa sa dibundu ka bana basunga mako. Meke na sambila dibundu. Na sambila dibundu dina. Woni mundele wabutukila ku Roma. Tele tieka mu baba. Wizi dinga timpeve ku kwa beto na beno. Nsayi esi beto mo kumbaka. Bu ku Poto ya lumbu tika mpamba kwiza tia bita bita tele vutu kwisambila. Ka nge wiri kwa mu kwa buta, zatirila ka bakulongandi. Ngo kwa wiri. Tala bu zatiri. Ka yandi butukiri kuna. Nyami bita mu baka. Nge wiri kwa mu wiri, mu kwa simbiriri kuta bika, ku tia ku zana. Wo tombolo tia vwa, ni tia kata tina. Ka nge lombolo tia vwa, ni tia ta zatirila. Batata, bamama, tutomo sambila. Batata, bamama, lutomo kubama. Batata, bamama, lutomo kwikila. Nzila twena landa yina ya mpasi ye. Nzila twena landa yina ya mpasi. O matoko zindumba lutomo kutala. Matoko zindumba lutomo kubama. Matoko zindumba lutomo kwikila. Nzila twena landa yina ya mpasi. Nzila twena landa yina ya mpasi. O dibundu dia ngunza lutomo sambila, dibundu dia ngunza lutomo kubama, dibundu dia ngunza lutomo kwikila. Nzila twena landa yina ya mpasi. Nzila twena landa yina ya mpasi. O dibundu dia mikalo lutomo sambila. Zenga kwa mbuku. Zenga kwa mbuku. Aka mpe abutukila Matsoua kutêla nda dinga. Kamino kwa sa baka peleko mu malu mu tula kuna. Mbo kabutukila Yezu, ntangu kwa tula kuna. Nuni ni mpe ku sa kwa mona ko. Toko ti baka bisu ku kotela mupepe. Ka yikaka bu waye mu malu mbo tula wo. Yika manzakala. Mu kwe tu mu tala kaka na nge beni Saint Thomas. Kabutukila. Nyame bena ngongwe. Ambe tâ ti mbangi musamu wo wena ku tumolo zaba. Mbwa tiamuka kolo musamu. Tela. Tela ka bakutela wo nge wakana nkulu nkwe. Mbangala kwa nta kwe bonga. Nguria samu ta kulutela ka nta kulukula. Ngeta. Kanda kanda na lusansu. Lwani. Lusambulu lwa nge mu kingunza bakuterela lo. Ngeta. Ka mu katolika ko. Bo bakwenda kuna bakuta bakuta butieleka. Bo bazubula zatu muta butieleka bo me kuna nta banza bakaba sa regretter. Nguria samu ta kutela ka ta kulukula. Takala magambu. Ba catholique samu mbote bata bungirika. Enda mia bonga. Iza mia tula mu tikungunza tiaku. Ka beto na beno. Catholique tusiri, ti chrétien tusiri ku ma ntwala, tingunza tusiri ku ma. Ni ho tuta bebela. Ka tamana tekisa tingunza ku ma ntwala. Mboko ti chrétien tusiri ku ma nima, lembo ya lembo bungu luzolo bata kutu longa. Me ta landa. Ni beno lubalulu biabiansoni, tio tia nge beno mone tio tikuyu. Bungu ni bo bakuterele. Tala nge beno bu kuta fimpa ko, watomo zaba, tala ni bo wena. Wenderele kwa momo. Musamu ntela. Takaleno ka magambu. Ka tuwiri, eh? Tabeno nguria beno. Tazabeno nguria zaba. Tala ka tula na lusansu lubote nga kwa yiza na tuka bakasa. E tala bampa nguria luzolo lwa ba nawu. Nga wisana taketi wisana. A beto beto neti bene bili bakita wisana taketi tambusa. Muta keti tambusa. Ka bawu bia bensoni ba wuri mane bapatakasa. Bene, tala, beto ti bifu tu tambusa, kamu tu bika tu bika tu tula mukatala ntwa. Nge nguria mwivi. Nge mvule no katsala ko, eh. Ka mbandu ya tieleka kwa. Tieleka. Bungu, tina tulu kwa me tini mu kwa me dukisi. Bo mabele tina bele batina. Me bantu bakuntelaka. Tata Malanda ka nge c'est vrai, bo ka malongi maganaka. Ka bo mpila yo saka nge mu baka bantu mpasi, eh. Bungu ka balembo kwa. Bele ka bote balembo kwa. Kutangaka mpe Bible ko, or bantu Bible tiaka tangaka. Balembo kwawu, kani tanga dio ko. Oh, c'est écrit où? Tata landa. Tata misamu tuta bwabana mio nge na meno. Lemvweno. Wuma twena. Nta mona tu, mona. Bangwala bakaka be musima, bazibukiri meso. Tuntumuka bata tuntumuka. Nwana ka bata nwana, ka mpusa bata kwe pusa. Beto ku mpe tatu moni pamuna meso. Mvita beto ka yena musuni ko, mvita yena mu kimpeve. Ka mu lenda mu kimpeve, te bwa ba na luzabu, te bwa bakula. Yandi tisengo tina nge kuna na kani tima. Bwa lenda sa tisengo tina tia yandi ka tuku nimbani. Ngangu zifweti zangula ni mu mpeve. Ya ba, ka mbani mpeve ya disu ku ntialu, kaya, ka bo bako, ba na nguria mpeve. Bu kata kwiza na sengo tiandi buzoba bo mu bakiri. Bungu nguria ngangu zena, tala kari sakana kwa kalu sakanana. Buna, tasambileno nguria sambila. Tazabeno lomba milemvo mia ku mutima. Me bu nufwa, twena fwa camion mosi, accident tusiri tufwiri beto ba 10. Kaka tubâ bimbangi bimosi ko. Lufwa lumosi tutambuli, ka bimbangi bimosi ko. Bakutula musu batâka ti, hana tukwendaka, ba kimbanguiste basala bayirika film yo, ba monter film yo. Bata kwenda, ta kutula, nge bena, nge bena, bata kwenda. Magala basa hana. Bu kutula, buna, ka bandit zena. Basa écran, face écran géant, hein. Bo ka bata kwe landa. Bu tatula kuna écran géant, kuna ni songela, bata ku songela, nge bena tala ta kwe tele mingo yirika. Allez, nzila zole zena. Allez, nge beni solo ka sola, batâ ti ba. Bo bayirika misamu mia mbote bubu, misamu mia mbote emi, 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 nzila bawu yena yawu. Bo bayirika misamu emi, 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 emi. Bawu, nzila ya bawu mpe yini yawu. Nge beni bu tatala kwa nge beni, nge beni. Bonga kwa nzila yina nge beni misamu miaku mi wayirika. Ka muntu akutêla ti kani nge yinde kuneke, nge kwenda, nge beni, nge beni. Bamana tâ ti, wo kwa ti laba ka laba, nzila yi ka kwenda. Wo kwa sa ti honda honda, nzila yi ka kwenda. Wona ti ka yirika kani diambu ku samu kala bana nzila yi ka kwenda. Nge beni bakiri nzila yaku yi kwenda. Ka bakutêla ko. Mitele, yandi wabaka film ya mabanza mampe, nguria taparire nani. Ba kimbanguiste bayirika, basa monter film yo. Ni hana batêla ti muna muntu kanwanina, ha? Ku zulu kwe tata kuna nzonzi ko, mavanga maku meni. Bubote bwaku bu sarilaka, ni bo mona nkembo aku mpe mu nza ya kimpeve. Bubi bwaku bu sarilaka, ni bo mpe mona mpasi zaku mpe mu nza ya kimpeve. Buna, tia bata tutêla, tatomweno tonda, tatomweno tonda. Kumi dia mina dikokele ha kati dieto. Bwabu safula tala safula ka tazebi eto. Ntambu tutumu kuzila zaba. Nsuye tukafi. Nsaka kwa mora zina, ka nguria musamu. Nguria musamu wena. Mvilukulu luzolo lwa bantu, kata bantu, makedi ka mpemba, bulewa, mutima bonso wukoma. Tumamana, luzabu, ngangu, mfonka. Bungu tala ti ka tusungamana ko, bu tusambila tia tima tuyirika. Kusungamana ko, ntia samu yirika mu lusambulu. Ka bu sungamane kwaku, misamu miaku miyirika mia mbote na mi mbote, bantu ntondo, bakome ntondo. Wo kuzi na nwanisa, ni wana mutima wa mu, ka mvutu ani mpe bakaka, baka yo. Buna lumbu tia wuti, malongi ni mo. Amicale, ni nwanisa bataya, nwanisa. Tuta vukana kuna ngati ani nsangu zebi. Yandi ka tukwe turisa, yandi ka tuse, ni mankoka ngo bata kwe, ise, bese kwa ka buna bo biko. Ambi kwa katele ni beno mfumu tiwa. Ni beno kuzi bwana kwa, boni. Beto tatela mino kana titini, gani. Ka tukala andi ma, nima. Buna kutulendela, ni kutusila. Gana tulemba na mbuta zabila mpe, gana. Ka kutoka ni lemba na tala ti ka wafatikire tu. Kutoka ni bika tala ka wafatikire. Wo ta ku kumi tala ka fatikire ako. Nge wata kuma ku fatika. Nge nda yindi kwa. Aka bu ta vutu, bu ta kunuka, bu ta baka. Zebi ti me ka bu ta vutu baka, kuzi ku baka. Gana nkondi, ye. Beta lande, eh? Buna mvita ka tutina kandi zo, eh? Ka ta zabila ka zo, mayela. Bu tumeza nwana, bu tumeza yombokela, ngati tolu ku mantwala. Mpeve ya nlongo bu ti ya sala. Yini mbandu ya sala. Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu. Tukubama lulwenga, Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu. Tukubama lulwenga. Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu. Tukubama lulwenga, Kongo dia tivutuka mu mbandu ya bakulu. Tukubama lulwenga. Ingeta, mundele ntia neka ta kwiza ku Kongo. 1482. Ambo, mu 102, Kongo bo kaba, mu Kongo bo kaba. Yandi mu 1400 kayiza. Mu kwizi tulubula, beto bizengi biyumba. Bon, ntete 1400. Mu 1000 tabonga kwa 1000. Mu 1000 bwe taba. Bungu tala ti ni yandi wa wizi kulubula, wizi kusungika. Ka bwe taba. Ka batomolo tebu. Bata kutula bibwana mani, bibwana roi. Bankombole ni bana roi. Ka roi bizi bwana bambongele bie bibele nandi, bivwama bie nandi, mpandu zibele nandi. Kaka luta yindula kani fioti ko. Ambo ka bana batekela boka ba baba yi babonga bima. Kongo dia tivutuka mu mbandu ya ba kulu. Ni ntia ki? Kulu kiwa. Tikulu tieko tita landila mu bisiko ti batubwinda ba miyari. Mu mpasi, tatambulile kwa ngati batu bika, beto tubongele tikulu tieto. Kari tio ka tia beto. Bu bwanaka musi boloko le tambula musamu mpasi zi, yokele ka tata boni butieleka. Ambe ka butieleka ko mpasi kwa zisiri bo ntiaka, tamba. Ambe bantu bakatambula, bo musa kuro, binga balabiri. Kuro, kani me kwa mbangale ya muni futa, muni futa. Mpasi zo kwa kayokele, na tambulula kwa na futa. Ka yula na muntu, yandi kaka ni woke kani tima kaba, kani tifina kaba tata mu, nweta ko. Mbo kazonza. Kani, timbangi titele muntu ku nsabi, sikoti. Timbangi titele muntu, ntima andi kwa wuta kumu, tuma kazonza. Ka bena mpila, musiko. Aka mfuka ti we tambula, ngwala. Samu kata wa. Mu mpasi mbele mona, tileka musamu ka banzenga moko, bika na bafuta, ngati mwelani. Wo kwa sala. Bungu lufwa luna mwenye ku lukwa. Tante buna futa tuka. Kansa mu kuzebi. Allez nge, wibonga kana si, oui, c'est moi kazaba ntiaka futa. Donc, tuma katambula nge bia zebi. Ebe kuyelesa tuka kani yelesa. Nkubo ti babagaka, ya Kimpa Vita. A beno bu lututumukaka, a beno muna ti busaka, busaka. E yetu kwa mulembo. Mulembo kwa kuyiri, tiya, ntia miangala mona. Banange bata bonga nge wansoni ta ya ku tiya. Yetu kwa nlembo. Kanga mbizi bele kalanga ka lwilu kwa yikubwiri mu nlembo. Ntia miangala bi bana. Ka tuka kuna fien fien kuzi, ukuzisa. Mais ka tusaka nandi batata na bamama mu nlembo. Tabakuleno lusambu. Kingunza kieto ku mantwala ki kwenda. Kongo ka dikulukila mu diela dia nsompa ko. Ka tuko na sompa lulendo ko lukulukila Kongo, mu lulendo lwa kutu. Ngangu zo lomba, tulomba zo ku tata Ma. Nako biba bieto bi babakula, eh? Baba kwizi kutusongela nguri ya nzila. Wele zulu waku wa tekela ko. Nzila zimbakana kala ha ma. Ngangu. Takaleno nguri ya ma. Ngangu. Lwatiri mu kinanga kia bandondo ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Lwatiri mu kinanga kia bandondo ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Lwatiri mu kinanga kia bandondo ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Lwatiri mu kinanga kia bandondo ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Lwatiri mu kinanga kia bandondo ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Lwatiri mu kinanga kia bandondo ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Lwatiri mu kinanga kia bandondo ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Lwatiri mu kinanga kia mpeve ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Lwatiri mu kinanga kia lusansu ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Lwatiri mu kinanga kia lusansu ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti zaya ko. Eh, ngunza, kanda diami ka lweti bakula ko. E nkasukulu. Eta. Mulemvo eno. Ndoyi. Mbuta Malanda. Teti kati musamu, tulunga ti fioti ko. Teti kaka ni masi. Na mu lumputu nda kwiki. Nda kwiki, nda zonza na mu lumputu. Nda sembela zo. Voilà. Bizo zo bana kwa katuka kata dewe. Zonza kwa ku tata, baka wuna mina mina kudusa. Kuta tukonge bwe. Yingi, déjà nsayi ya yingi. Puisque wakaka ma muntu akaka. Kuna nayilongoka, yana mona, nzeka 30 ans kuna. Nzi tomo mona mivi kwani. Ngungu kwaze. Nayirika kuna, matière première kuba tuka. Donc, tia nsamu ndelika, vraiment. Faut nde kotese français, quoi. Nda so kotese français tata. Oh, nda turi tata français, c'est pas. Mais yanta, nta ko sole ye kati ku muntu wandi. Comme 30 ans yingi. Ba kotesa, ba kotesa, ba kwikiri bima. Kwika, ba kwika mu force. Mais on a tout ce qu'il faut aussi pour enlever. Ouais, ouais. Nous avons tout ce qu'il faut pour enlever, mais on néglige. Voilà. Mais bu nayitula kuna. Buna baku bakunkotese, ka mutia mwatu ba chrétien, tout ça, ok, mama kunkotese kuna. 6 ans za banane. Tambula kwa lendi tambula. Ntamburi mpe, mama. Ok, ntamburi na ti 12 ans. Mena bu nta kwenda kuna. Nta mona nzo Nzambi zawu. Bawu beni ka bakwendaka kuna. Kani nzo Nzambi za bawu ze. Ni bawu beni ka basambilaka ko. Teleka nsamu. 12 ans teleka nsamu ka wena normal. Teleka ni, me mpe funa dinga tia me beni. Tia bandombi. Na dinga tia me beni. Nabatika mu dinga ba Rastaman batoko kuntela, ah, beto Nzambi eto yena eto, ya bandombi yena. Beto muntu sambila ndombi yena. Ah, meni mina mita ku s'intéresser. Si ndombi lusambilaka, me mpe ndombi nta kwe die. Nabatikila mu muna. Bawu, prophète ya bawu, Éthiopien yena. Haile Selassie. Nabatikila mu muna. Nta sambila muna quelques années. Nta tomo kwe yuri misamu bakuntelele. Prophète ya beto, Éthiopien. Éthiopien mu ta sa recherche, Éthiopien ngo têle. Beno lusabila meno me chrétien kwa nze. Meno chrétien orthodoxe nzina. Têle comme ndombi ye, natale tikuni. Ntariri mweni, kota kuna mwatu bamindele, Marie, ka babonso bana, c'est là, kani. Après un moment, je suis tombé malade. Je suis tombé malade, on a tout fait, les scannages, ka bwe biabiansoni, rien. J'ai ma grande sœur, oui, mungunza depuis ntama, mais mu famille ka tumutalaka. Banza kwa bintu bino, oui, c'est yandi kwe sauter, c'est bintu bino. Donc, moi, ils ont pas réussi à me soigner. J'ai parlé à ma sœur. J'ai dit, moi, on n'arrive pas à me soigner. Bon. Beto tayela, on va essayer, on va voir ce que ça va donner. J'ai souffert au moins pendant 6 ans. Ils me font des massages. Premier jour, massage, maman landa siri massage. Je commence à me sentir bien, tu vois. Massage, quoi. C'est compliqué. Deuxième massage, troisième massage, na prière, biabiansoni bikatu. Et donc maintenant, nzila on dirait ni. Yina ya baka ntiani, peut-être 99 par, non. Ça fait à peu près 7 ans. Donc depuis, je suis dans l'apprentissage. Maintenant, on est en 2021. C'est le cas. Ni ku mia tuka. Donc, faut nzina longokela kuku. Nzongane, nzongane, mweni bantu, mweni bantu kuku. Ah, baka, franchement, c'est vrai, ni ku batuka, mais baka ka bena juste. Baka mbongo wa bata kwe dingi. Nsambiri ntele, Tata Nzambi nkeri ku katarani. Ni ku mia tuka me. Ka nta ba mona ko. Ka nta ba mona ko. Mimi nta mona ka mina ko nta kwe dingi. Nziri ku vacances un mois ya banani. Une semaine kwa ya sala. Tata Nzambi, bo kwa ni kala. Seulement avec les faux que j'ai vus là, ni bo kwa ni kala, donc nzi dinga, ni bo kwa kani. Ni kala bo. Mais année na tuka nindi mu bula mi, nze monekena grand Moshi, grand Pitof. Mutelele me dinga nzi dinga, mpe malari kwa matiele nani mpe, kuna bakumbukiri me, pureté ni ku yena. Nzololo, bakumbuka kuku, bakundongesa kuku, mais ka mweni ya muntu ko. Ntele bon, me ka nzina mungunza ko, mais muntu, nsaka mbasi. Bon, moi j'ai confiance en toi, surtout ça en relation. Ni tata kayiza, tata ko yaya, ni yaya ni kayiza. Tazonza, c'est, comment dire ça, c'était un miracle, si je peux me permettre du mot. La rencontre, la relation, la simplicité. On ne parle pas d'argent. Donc, depuis, c'est très fort. Donc, bubu, abo bataka. Mputu nzi lwata. Bataka. Si baptême bataka, ntomo nzi zaba longa ta ko longa. Botama ko, si botama ko. Timbangi ko sita. Donc, nzila nziri kwe dingi, ya mweni, muna nze depuis 2021. Donc, tuba kuna toujours aux réseaux sociaux, WhatsApp, c'est-à-dire un peu groupe. Ya tulongoka ke bi avec ça. Donc, depuis 2021, et donc, petit à petit, ça m'amène là pour venir faire le baptême. Je suis content, je suis en bas. Prière pour 48 ans zena nani, et mon prière peut-être 5 ans kwa zena nani. Mais le monde est à côté. Voilà, on peut pas aller. Ngeta. Kiandi lumbu e. Kiandi yaye, muntu na muntu, kiandi lumbu e. Kiandi yaye. Muntu na muntu na samu miandi e. Kiandi yaye, muntu na muntu na samu miandi e. Kiandi yaye. Ka kwena muntu ko lendi wa soba. Kiandi yaye, muntu na muntu na samu miandi e. Kiandi yaye. Nsamu ngana, ni bo wayilamana. Kiandi yaye, muntu na muntu na samu miandi e. Kiandi yaye. Ngeta bambuta banemba, bolimbisa biso. Totondi. Nakanisi ke Mfumu Malanda alobaki nani? Tolobi te boboya christianisme, boboya protestant, mais kasi ya liboso nde kingunza. Po biso ntango tozotika kingunza na biso, oyo ebotami na mabele na biso, alors ni biso bato tokotombola yango, ni biso tozokende kotombola kaka mangomba mosusu oyo eyaka na koyaka. Ni wana tozomona mpasi ebele. Ni wana tozosambela mpe, tozozwa mpe eyano mpe te. Mais kasi na mokuse, tomoni mbuta muntu atelemi awa. Ye awuti na Poto, akendaka ndenge alobi na l'âge ya 12 ans. Awumeli mingi na Poto. Mais kasi kowumela awa nde akosambela na catholique. Akomi na Poto kuna, ake komona mangomba na bango, ba église na bango, bango moko bamindele bazosambela te. Akokota na kati ya église boye, bango moko baza te. Mbuta alobi te. Ndenge nini bango moko bakolo likambo, bango moko bazosambela te, e biso toya kosambela kaka te? Esengeli nga naluka nzela ya biso moko bayindo. Alukaki mpe ake kokutana na bandeko bayindo, ba Rastaman. Mais kasi bazosambela na bango, ayi komona ntango akoti na kati ya mozindo, ayi komona ke moto oyo bango bakobelela prophète na bango, alaki Éthiopien, mais alaki kaka christianisme en même temps orthodoxe. Ntango ayi koyeba bosolo wana, mbuta alobi ete oyo mpe nzela eza wana te. Ayi kokota na kati ya bokono. Na kati ya bokono wana, abundi, abundi, ye aza na yaya, aza ngunza. Bango balobaka, bango mpe bangunza mpe basoteke na bango, balingaka kokende komona ye mpe te. Basoteke na bango mpe makambo nini basalaka. Mais na kati ya bokono, akende na l'hôpital, basala ba scanner, na nyonso, ba radio nyonso wana, bokono ezomonana te. Mondele azomona yango te. Ayi kobondela yaya. Ah, yaya, vraiment, nga naza na mpasi. Mais kasi tala nani soki na nguya na yo okoki kosalisa nga. Mokolo ya liboso, mbuta basali ye massage. Ake ndako, amoni lokola mwa bolamu. Azongi lisusu, basambeli na ye, basali ye mpe massage. Mwa mikolo misato, amoni ke lokola nzoto ekomi kosimba, bokono wana ekomi kosila. Kasi ye alobi te, lokola biso toza bayindo, nga nawuta na mabele ya Kongo. Yaya awa mpe azosambela, tozosambela na ye elongo. Mais kasi esengeli mpe nakende esika nguya wana ewutaka. Ye na 2021 akiti na mabele na biso awa ya Kongo. Aluki na kati ya bangunza, kasi koluka, azoluka mpe, azomona kaka bangunza mpe ya ntina te. Oyo mpenza lokuta etonda na bango, batia mpe mbongo liboso. Na sanza moko azalaki na yango awa, atikalaki na lomingo moko. Atuni mbuta moko bazalaki na ye elongo na quartier kuna, esika ye akeyaka kokomela. Mbuta muntu wana, ye alobi na ye, ah, likambo oyo oza na yango, mais kasi ngai nakolakisa yo moto. Ngai naza ngunza te, mais nakolakisa yo moto. Moto wana ayaka kosala nga massage. Moto oyo alakisaki ye ni Mfumu Malanda. Ntango bakutani na Mfumu Malanda, basololi oyo ye moko awuti koloba na lopoto ke makambo oyo ye amonaki ezalaki miracle. Kosolola oyo ye basololaki, ye azwaki eyano ya motuna oyo azala komituna wuta bambula ebele. Ye azongi Poto, mais kasi mikolo nyonso basololaka na Mfumu Malanda na réseaux sociaux, na WhatsApp. Kasi ye lelo azongi awa, alobi te ye esengeli akoma ngunza ya solo. Esengeli ye azwa batismo na kingunza. Ye akomi na 48 ans, mais kasi ntango azotala bomoi na ye, lokola kaka asambeli kaka 5 ans. na 48 ans. Aza na retard ebele, aza nani vrai nsima. Ndenge ye moko alobi ke aza nani na se. Kasi ye alingi atombama, akende liboso, ayeba kibokoko na ye. Wana Mbuta Yula mpe awuti koyemba nzembo elobi te, moto na moto na ya ye mokolo, moto na moto na ya ye elembo. Oyo ekomi mokolo ya Mbuta Malanda. Ndoyi. Ngeta. Ekomi mokolo na ye ya kokota na nzela ya bokoko. Asalela elembo na ye, bambuta banengwa, bolimbisa biso. Totoli. Mbuta, mbuta, ti mu mvula 10 kayendela ku Mputu. Bu wakana 48. 38 ya kanani. 48 ans mbele kanani. Bia bawu ka bakuri mana mutsoka. 38 ans kele sa kuna Mputu. Bia bawu ka bansokele titi ka buta bako. Babeni dibundu bata tuka sa ka bakota karo ko. Buna meno na kota ni kadinga. Wa butieleka. Mbe bu nasusumuka. Mbakiri mbila. Aka nge ta Malanda. Babutuka ba mama zebi. Ni yandi wakanga mabuta moyo mama zebi. Tata ri. Ni mpangi mama zebi. Nguri mosi tata ri mosi. Yandi wakasidi mona misamu ko wele me zonzela kuna ko ya yandi wa ngunza. Wume muntu nzele mona kuna. Ni yandi kabatika mutaka mbila. Toko maka yandi wubele tela mutela toko lubingisa manzangu. Donc, eka mama zebi mpe lemvo kalombele, eh? Nutu kati bati ntwari ka. Mazono kaka ili kota kuna kwa sabu na sabu tika saredi wa ngolo fwati kawa. Ni kalombele lemvo kuri bono ngani tubelo kati ntwari bungu tia kuti. Lemvo kalombele. Ni sabu. Mbuta ni katete kani, me bu nungura timbandi nze katu mbuta kwani muti ngunza. Mvwatu mazono mkampe mu sensero kaka subiri teni yako. Wambongela mizuru, kanda bongela mizuru mpe mura kaboka teni. Seni kwa mpembe katoko lwa. Oh, muntu wako tata wa ku Mputu kubota meni tata dia kuri, tata Malanda kuri. Ni yandi. Tata Mampungu ti katwarisa, kazaba ka bobo na kulenda. Bemba kayunga nturulu. Tata kele, numfula zikele sa ku Mputu mwana kele. Ka wele mona ti lusambulu, kaba wa boko. Lusambulu kata kwe tomba. Bon, ti twa seno ngolo, yuki tata nzele ku kata kwena kula butukila. Ka kata butukila, kata kula butukila. Buna bongola lusambulu kata bo mona. Bantia bangunza ba mu bweni. Yandi beni tele wo. Ka, ti ta seno bu nsungu, ta songeleno bantu nguri ya musamu. Nzila, nguri ya musamu. Bungu mimi tutataka, munene mia mibote, munene mia mibi. Timbangi, kuna ku tukwenda. Mena mana kuna bantu ntoto nti. Tala chaîne bakanga kuna, me buna kanu kwenda fusosa baki mbangi si mebe ntiri moko bu. Tiza na kanga chaîne. Bungu bantu bangana na yaya. Ka tala nguria musamu meno ntele, beno ka lutambula ko. Ni beno lukwe kanga, ngana moko bakanga chaîne. Me balutela kala, wami. Beno tala nde. Buna, ni ya wo tubele lumuti tala bunzonzi, tusiri babula. Maboko na maboko tulendi, mafula na mafula tulendi. Bunzonzi kwa tuta saka mvita tutama. Mwana. Mutantu titini tilaka kota ha kati dieto. Watusongela mia bungungu beto mona ti buna ni boka ni bu tieleka. Bobo bu tieleka beto ni tukata mona bwa bubi. Baba tukumuna ndunzi. Bu tita kaleno ha makambu mu ndunzi zeto. Bankaka zeto, batata zeto, bamama zeto, kuna ku bena landa bata kwe landi. Ba kuna mpe babakula, bizi bakutulonga nguria misamu. Ntwalusulu nguria ya beni ya tomo ba singana ngati. Bangunza bayala Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Donc tabeno nguria ngunza za mavanga na bimbangi bia ma kedika. Buna tubela nguria bangunza batata na mambu lutoma kutulemvukila. Ntangu yayingi tukulu bongele Amicale, ni ya bansweki basongele na bana Amicale, ka lusambu ni tima ti yokele. Ntangu mbo yifwana kwa, bo bata kutunyenga, na batama kututiaka. Landa kwa ba, landa. Kuna kuma kaka ku bakwenda. Nsangu zibaka mbuta muntu meza ntomo sikirilaka. Zo kwa zilubaka zana ntomo sikirilaka. Bobu disolaka. Nga bilumbu kwa miamingi ntabaka. Ya nguria miamingi. Kani nzietolo ka yitwele ku Kindamba misamu twele mona. Mbikulu mpe zidukiri mpe za mvita. Mbila mpe batele zo. Tele kani samu mpe ka wu, mbila ma. Mpungu tino yo. Kata ya seti mitieno. Ana tu ya sala mitieno, ntantu ni hana ka. Kakotela. Ka, tuko ni diati ndemvo ni tata na. Mvita tuta nwana na bangunza, eh? Mvita. Mbuta muntu wakatiri gaga. Bangunza kisi, babusiri ngunza mpila yina, nsa sambala no kuluyiri. Aka ko mona kuma banga na mpata miandi tekele kwa. Kama. Nazo soma kasi. Nani mpasi mpata miandi kabaka. Il y a des ngunza coopérants, il y a des ngunza spirituels. Batata na nsilele. Tutondele. Musamu mosi wa ta zolo, ta tinga. Wisani na luzolo, ntete luzolo. Tamana sebu. Ni mu nkomo tuzingi beto ba tukutamene ku tonsi. Ni luzolo luna. Parce que wukana mu nkono ebu mu yama. Kadi sa musika mana sebu katukiri. Nkomi ka tatu mukanga. Nkomi ka tatu kanga mukanga mugane mbu winda. Mbu lembo mbu kutami pasi ndebe mbu kutami. Donc, kutoa bitu titabu na tutabu na wisa. C'est très important. Vraiment, nsilele ndemvo. C'est très important. Et ni ngolo zina mpesa ku. Mwili kansa mutanu, mutanu. Ngata mema titantu. Tata, ukashiri kuna, tata. Vis-à-vis, tu as mal fait, tu l'appelles. Ah, tata, tu as mal agi, regarde comment on va faire. Et vous continuez le chemin. Nga mu bansweki, tata bu kasiriki, mama ko wuniki. Hein? Ka bu bota ko, vous n'avancez pas. Marque le pas, marque le pas. Nous avançons ni mpasi. Mais faut qu'on avance, on ne peut pas reculer. Hein? Ah, c'est tout le temps quand je viens, c'est vraiment ça, ça me met mal à l'aise. Ça me met mal à l'aise. Na batekila, tulandiri. Bo ta landiri, ba ta kwenda matu. Vous n'avez pas honte? Hein? Depuis quel 9 mois, Amicale. Tenez, luzolo. Regardez comme ils ont avancé. Avance ya ngolo yeka nawu. Parce que yeka nsamu ta kutu ebu, mukuma. Ka tubandi kuwa ka kune baka. Tama tuyika nsamu yila mana. Et puis, il faut qu'on aille droit. Tata mbwa ntangile ti bantu, mu ti balu, ana mbo. Nsamu ko wena mpe, sinon. Ko weko. Ah. Parce que c'est ça aussi. Ba aussi, ils ont réussi, c'est parce que wuna gani, wuna gani, wuna di, nsamu nondo ko, bere sima nsi, ba tumuri nsi, kuna bo, kwa bawu. Mais c'est comme ça. C'est pas seulement venir prier pour rien. Quand t'as sambila, nga te kutabakini kwa ndandu. Ndandu ni nsi, ni mu yirika, mu kutikisa bantu, bantu be mone bubote. Tulusoma kwa, bangunza, c'est des pauvres malheureux. Ni waka butikiri mate. E bangunza wakantiani butili tata mu kutako yeni mwamu, buko kutulu kuna, ni kuti nsasani mwamu, buka, ni pati pati, kuli nande tempo na kuna. Mais on doit être propre, mon Dieu. Sinon, hein? Un ngunza, oh, batatu buri sambila, na parfum, ils mettent le parfum, là, quand ils arrivent là, ils sont tous propres. Tabena kutaka na luzolo, na ngolo, nga ta sene réussir mu sanga. Mensuellement, ka mazolo mo, 1000 francs, 1000 francs. Si bantu be kuma na retard ya 5 mois, tata ntela, mais mbele masaka. Mais non, on doit avancer, mon Dieu. Nous sommes prêts à aller payer la bière pour, je sais pas moi, hein? Quand on paye 1000 francs, 10 francs, 10 francs, 25, 25, chaque fin de mois, on a 1000 francs. Nga ta kutikeni pato ta yirikeni tibuka, tinene ko. Lulu pa nga ti sumbuka tusumine. Ni ngombo musi tinene la sumila. Ah, papa, nta tule. Mensuellement, 1000 francs. Ka bu ko tuloka nta mu kayema beaucoup de manquants, beaucoup de... Ça m'énerve, moi. Hein? Parce que bata bi ku samba nta mbongo. Non! Mbongo kwe yiri mpe na nsamu na lusambu kwe nati. Ah oui, ça doit être accompagné de l'argent. L'islam, avant que ça devienne l'islam, c'était des barbares. L'islam, wuta kota, yeka empire. Yeka empire. Wo tata nkati ka wo. Ngunza tia ba wo. Mwati cotisation dia nso de. Kani yandi yirika nsamu papa ko. Tuli sumba toilette kuna. Bayirikisi nzo. Bantu babweni kuna ko bena bimbe. Bantu beko bata kumona mpasi ya mukakandi wo sebo bele kuna. Aba mama, basumbiri camion, zebi ti chauffeur. Aba tata, camion sumbiri ko. Yo, yende ti transport quoi. Mpatulu kututa kuta. Ko Amicale. Eni nsamu ta ko yiriki. On peut même aider, on peut même aider ba mafwa wo. Bala bansana basiri kwa ko. Mu mbongo zo ni futi sila aider bantu. D'accord. Papa. Bu bonga ba chrétiens, bu bonga ba musulmans, bu bonga ba juifs, bonga zele bena wo, zazonso qui accompagnent la religion. Ah, mais bien sûr. Banque de développement islamique, banque de développement chrétien, banque. Papa, nsongisa kani, mais non. Tasaleno ngolo batata na mama, nsileno débat. C'est pas que je me moque de vous kani. Tasale, bu tutambuleno nsamu, tatambuleno mpila miaku mu kati. Tutuko nende. Ka tukala ni manima. Hein? Marque le pas, marque le pas. On doit avancer, on doit pas rester sur place. Je pense aussi, mu mwatu, sa mwa cotisation, il faut des réunions à part de la prière. On se voit tel jour, ça c'est pour les cotisations. Il y a un responsable qui est là, qui dit tout ce qu'il faut faire. Mais j'aimerais bien aussi faire partie de ça. Si, si. Bweka, tata mpe wakatela. Mbe, tata, mbe tuna futa bukana. Mbe tuna kuyikila. Timbongo pa tako dieko mbuta zaba, timbongo pa tako. Voilà, ku tribunal. Ku tribunal bakota. Bon, vraiment. Sango, on peut faire, comment on dit, pas éduquer les enfants, mais les emmener loin dans l'école. Ouais. Mais beaucoup de choses. Parce que moi, je sais que tous ces enfants-là, la majorité ne peut pas aller loin, manque de moyens. Oui. Mais le manque de moyens, nous, combien de temps comme ça ? Voilà. Voilà. Il y a l'argent, on peut donner pour les enfants. Parce que beto, si mayela masukini nea, faut pas, on va dire, quand même. Mais s'il n'y a pas les moyens, bah, on va encore, hein. Voilà. C'est pas normal. Donc, moi, j'aimerais bien, s'il y a des réunions, rapidement même, parce que même si ça nous, moi, même si nous, parce que Donc, vraiment, ça, on a ça, c'est le ngolo, ça, on va voir. Eno mbo na kuntambila vraiment, ni kwiza simba zi priorité ya meno kuku. Ni titi. Parce que la base de toute chose, c'est la religion. Voilà. Je dis, l'islam, c'était des barbares. Mais dès qu'ils ont reçu le message d'Allah, beka nga zika bantu. Beka na empire. Ils étaient des barbares, ils s'entretuaient entre eux. Nzambi, moi j'ai lu un peu le Coran. Je dis non, je peux pas les laisser comme ça. Kuna batambikila muntu. Kuna batambila livre, ngati ba baba. C'était des barbares. L'islam est arrivé, c'est récent. 6e siècle. Avant le 6e, barbare. Ngati ka barbare. Ils nous prenaient ici en esclavage, ils faisaient de tout et de n'importe quoi. Ils nous coupaient pour pas qu'on se reproduise, ils coupaient les hommes. Et c'est le cas, il n'y a pas plus barbare qu'eux. Du public, hein, il faut. Donc, il leur a envoyé depuis le 6e siècle. Bata baka quoi ? Message, bata baka livre. Bata na bien, bien sûr. E kangani, oui. Livre ya beto, ya beto. Livre ya beto. Tukuta kwa mwamu, tusela na mbi ko. Mbuka ni mbuka kwa nyokele, ah, mama dio. Mbuka ni mbuka, ah, tata dio. Bu kote mu. Na nsamu na wonso ni kwe. Bo bamona ku mpimpa be kumwena. Bo musa ni taka kusabe ni. Ntelo manse, wenka sukulu. Yenge zola, eya, ye, yenge zola. Eya, ye, yenge zola, eya, ye, yenge zola. Yenge zola, eya, ye, yenge zola. Eya, ye, yenge zola, eya, ye, yenge zola. Bambengi yenge zola, eya, ye, yenge zola. Eya, ye, yenge zola, eya, ye, yenge zola. Balongo yenge zola, eya, ye, yenge zola. Eya, ye, yenge zola, eya, ye, yenge zola. Etia. Sino lelo. Mabungu ma bangunza. Ka kwena dibungu ko bwa wu ko tula nsi. Basumba tibuka. Bayidika bu ta waya beto. C'est pas seulement le tunga église kani. Faut produire. Bantu be busy. Ngati twe kabasene bine kwe baki. Et on peut sauver même le Congo. Lwele sala nsitu wa nene. Kuyaka 53 beno tukele 20. Mu ngolo za beto be. Mais c'est ça la production. C'est ça l'avenir d'une religion. C'est pas que taba kwaku sur place, tazakala kwaku. Non. Cotisation. Mu dizolo dila wawu. Mono ngane me lungula binsu me dikuba ngana kwaku. Mu nteli manso, wani kasukulu. Etia. Ya bambuta banengwa, kanisi ke oyo tozwi esika mfumu asilisaki mpo na mbuta Malanda, eza nde leki ya mama Zebi Pauline, oyo awutaka Poto, tosambelaka na ye elongo awa. Ye moto asala ti mama Zebi Pauline bayebana na mfumu Malanda. Lokola mama Zebi ye akendaki nani, Asalaki na ye mwa mbangu mbangu. Mbuta mpe alobi te, kasi oyo ekomi mpe mokolo na ngai, ngonga na ngai, ngai mpe nakende kokokisa. Wana mbuta aye kokokisa mpe ya ye. Kasi biso nyonso esengeli tolanda mpe nzela wana. Mais ya motuya ni oyo, mbuta Yula, kosilika te, mais kasi awuti koloba nde polele na oyo etali association Amicale. Association Amicale eza bomengo na biso oyo Mfumu Matsoua atikelaki biso. Kasi lelo, mpo na oyo etali kongolo ya mbongo ya suka ya sanza, mingi tozosala makasi te. Mingi mpenza tozozwa makasi ya kopesa 1000 francs, 1000 francs wana te. Kasi eza malamu te, na wana tokoki kokende liboso te. Na mpo na mbongo wana, tokoki kosomba bamapango, tokoki kosala bilanga. Mbuta Malanda mpe alobi yango lelo, tokoki kosunga mpe bana mike oyo baza nani na kelasi. Mpo ntango mosusu bosungi ekoki kozanga, to mbongo ekoki kozanga na biso baboti, mwana ole akoma mosika, asuki na nzela. Kasi biso esengeli tosala ke biso, soki mayele na biso esukaka awa, ya bango eleka biso. Ntango mosusu mbongo to makoki eza te. Mais soki biso Amicale tosali makasi ke na kongolo wana, na mbongo wana tokoki kosunga bana, mbongo wana ekosala ti tozala na biloko ebele. Soki lelo biso toza na bilanga, tokomi kosala bakwanga. Na zando kwanga eza 250, biso tokoki kosala yango même na 100 francs, 150. Po ezosala biso moko. Ekozala mpe malamu na mboka na biso moko. Mais vraiment, biso tozo kosala makasi te. Mwana ta Malanda ye alobi te mpenza tosala makasi. Apesi ndakisa l'islam ndenge bazalaka. Bazalaka bato moko, bazalaka kobunda, bazalaka komiboma bango na bango. Bazalaka na mateya te. Mais kasi ntango Tata Mokili akitiseli bango moto oyo babengi Mohamed, ayi koteya bango. Bakomi mpe maye nyonso wana. Lelo bakomi vrai bato. Ekomi lingomba moko mpenza ezo dominer na mokili mobimba. Mais biso mpe tokozala ndenge wana. Lokola biso toza na mibeko 10 na biso, soki tosaleli yango, tokokende liboso. Wana mbuta mpe alobi ke ya yambo ye azonga, esengeli tosangana amicaliste, totala ndenge nini tokosala mpo na likambo ya mbongo na kati ya association Amicale ekende liboso. Bakongolo wana, caisse na biso mpenza ezala na mwa eloko oyo ekosala ti tokoka kobongisa, tokoka kosala makambo ebele, tokoka kobongisa biloko oyo esengeli tobongisa. Bambuta, banengwa, tobongisa biso. Nzinga mfumu mu mayangi yeti kumbokela. Kasi fwelo mu luzingu vena kati ya mukombo ngolo kwa ntatu mieno kayena fio kakoe. Zimbienga ya, ya. Zimbienga ya, ya. Zimbienga ya, ya. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Oh, zimbienga ya, ya. Oh, zimbienga ya, ya. Zimbienga ya, ya. Oh, zimbienga za Satana wadiata zo. Ya Kimpa Vita wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, muna kalomba lemvo wa yambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Mfumu Kimbangu wakangama. Mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna balomba lemvo bayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Mfumu Matsoua wakangama. Mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Mama Ngunga wakangama. Mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata. Zi mienga yaya. Zi mienga yaya. Zi mienga yaya. Zi mienga za Satana wadiata zo. Tata Bweta Mbongo wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Tata Mabiala Ma Nganga wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Tata Mundongo wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Zi mienga yaya. Zi mienga yaya. Zi mienga za Satana wadiata zo. Beseke Mvela bakangama. Mu lulendo lwa Satana bakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Kuna Mayama bakangama. Buna balomba lemvo bayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Zi mienga yaya. Zi mienga yaya. Zi mienga za Satana wadiata. Zi mienga yaya. Zi mienga yaya. Yaya. Zi mienga za Satana wadiata. Mbangu kia Nkamba wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Bituwa bia Kongo wakangama. Mu lulendo lwa Satana kakangamana, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Tata Bweta Mbongo wakangama. Mu lulendo lwa Satana wakangama, buna kalomba lemvo wayambululu. Zi mienga za Satana wadiata zo. Zi mienga yaya. Zi mienga yaya. Zi mienga yaya. Zi mienga za Satana wadiata zo. Abalukotela manenga. Nzila tuzile mu lusambulu lwe, nzila tuzila. Abalukotela manenga. Nzila tuzile mu lusambulu lwe, nzila tuzila. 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 Nzila tuzile mu lusambulu lwe, Yila tutila. Yila tutile mu lusambulu, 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 yila tutila. Wuyakala moko maku, si ya kusadila. Wuyakala moko maku, si ya kusadila. Ndandu ko, ndandu yo ya beto, yena ku ngongolo. Satana, ndandu ko, ndandu yo ya beto. Ku ngongolo bakwenda kuzanga dia tiya. Tata, mono ngiena ye tata diami, yandi wunsutula. Bakonzi, mono ngiena ye tata diami, yandi wunsutula. Ku mbongolo bakwenda kuzanga dia tiya. Mono ngiena ye tata diami, yandi wunsutula. Mono ngiena ye tata diami, yandi wunsutula. Bankonzi, muna meso ma mono kibeni, sa woke mwesa mpe. Tata, muna meso ma mono kibeni, sa woke mwesa mpe. Mu masumu ma beto kibeni, tutidietela. Mu masumu ma beto kibeni. Tata na misaminda, takumama Satana. Tata na misaminda, takumama Satana. Oh, tata na misaminda, takumama Satana. Mbaluka, mbaluka, papa seko mono ya yindombe. Mbaluka, mbaluka, papa seko mono ya yindombe. Sila ningana, Kongo sila ningana, sila ningana. Bankonzi, Kongo sila ningana. Sila ningana. Kongo sila ningana. Sila ningana. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. muna mbanza ya Kongo. Titalata kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, nsololo babo ye fenamane muna mbanza ya Kongo. Titalata kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, nsololo babo ye fenamane muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo. Kitalatala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, nsololo bwabo ye fenamane muna mbanza ya Kongo. Mpungu tata sele tumana kayengele. Bonso bu tulombeleke, tufwanakisa kaka tuna tasa. Ni wena bila misamu mina wa baku, wa baku, wa baku, wa baku, wa baku, wa baku. Bene beto na ni baku, wa baku. Benda buka nda makanda meto kusisika bu. Bawonso ni foko kusini, te uno tita sikana, kuni tita musi, izuru kule musi na. Baku kete mutabu, kasi zaka sidoke, na sisakini meza ya kula yi. Ni bana kutukula, kutukabula. Boko beno na tambula mpasi sunu mfini bongo sabo. Bukindo mfini. Etuka Mukongo izati. Mu kingunza kieto, beno na tekila. Tuka. Kingunza kasambila wa tata Kora Mosi, wa tata Mabundu Jean. Kasambila wa tata Kinata. Kasambila wa tata Mbala Vincent. Kasambila etuka babona ka babo. Wa tata Nzungu, wa tata Kusakana kwa Mbemba. Boko babo nsuni na tusomba na tusisa. Kwa tata na kwa mama. Ah, bolutele. Ntangu fwana ilungiri. Ntangu fwana ilungiri. Ntangu fwana ilungiri. Bidilu bia Kongo kuti basukile titata. Kiese ki kalunga neti ku momento. Tala mu mbevo bata ma siba mfumu. Tala mavanga mata ma kubika mu bungu dia miela miaku tata. Aka botele. Beno tuka muna Kongo dia Ntotila. Eka tala meti ni sunga muna teno Kongo. Ka muntu ko muna na mukwenda makitu. Bani bala bizidila. Ngunza zonso nusu yonzakele mu kimbangi. Ka ko nawo bakota mu tiamangu. Ka ko nawo ko basieta. Ko bakanga mavundu mu kende zala nwana mita mpulusu. Vumbu kulu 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 tumuna teto ka, mu kutieleka bandongo mu mpezo. Tuka ku mfumu tata. Tukulombele, buna, bula nanga makweno. Buna, bula nunga kweno mu mvita yi, beno bazenga, beno bayoka, beno bazika ba moyo, beno balosa mu mamba. Bakanga zimbianga basala moko ya goma sinzo bayoka. Mu bungu dia tia diambu, mu bungu dia timbangi ti, ka bwabu. Ndanu tia bawu keti. Ndanu tia bawu keti. Mpasi zila mona, tuka kuna kimpila. Bintangu bifwena ilunga. Saleno mweba, ntasale za mona, ntieleka wa mpe masonga ba. Tusiri kosi kutusi mbuta kwenda. Ah, bitsuwa bia Kongo, bitsuwa tala meti. Aki mbangu tala meti kwa kavita ngunga. E bweta mongo biala manganga bena bonzi. E tala meti ni sunga bena Kongo. Mama nkusu, mama fwa bena bonzi. Tala meti ni sunga bena Kongo. Lusaku mulakana keno keti maya. Lusaku mulukokela mu nlangu. Kuna nlangu, batembi ya bawu. Ni mvuza bena tatula. Tulombele tata. Bakala meti basoka bakota. Ni tusi basalaka miela mi basalaka. Tata tina suka. Kasi ntambulu ya ba, kwa bonso nufu. Mbawu ye songa lulendo. Tiya, tubale misanga ga mbonge tata. Nkuni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya, tubale misanga mbonge tata. Nkuni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya, tata, tubale misanga mbonge tata. Tiya, tubale misanga mbonge tata. Nkuni za nene ni zo zikela mbawu wabaka kwakwe. Tiya, tubale misanga mbonge tata. Nkuni za nene ni zo Tule bena kuna misabu nge tata. Ni Kongo toka yikula muntu nsonga kule ngonda, ya tambula kimponte kala muna tabo, kala ka muntu na misabu. Kutama kwenda mfumu ni Kongo ya wana. Tata wa sa. Bana ba Kongo ba kubili ndombi za zonso ni kanda ma moto mzangi ba kubili. Tala tisumbuke tia Amicale tia mfumu Matsoua. Tika tambula mpasi nsoni na mfumu ntiaku. Kata ngolo ka bwani ba diba. Tika ba difuka ngolo zazo. Tata tumikula Amicale wa yo. Yekole bula mananga ngunza, mabundu na mabundu, mutu wa nkaka. Matemo kene mu kabula mananga ngunza kele bwile ya tubuke. Tuka makesa mamonso makenga konso mbula mananga ngunza. Lwata kibakala. Ame dibundu dia mpeve ya sikama mpeve ya ngolo. Mbaka tata, mona bo yikala ba mpeve yikala mane. Mona bo baba lenda na mukaba kasa nsiri wa sela katala mbula mananga ngunza. Bakati dia bisielo biaku, bakati dia lusansu lwa kinlongo ki. Menga matsambu ma bawu, masa. Ka, kutama kinlongo. Bizinga biobo, bimenga bia suka. Bizinga bia ndangu tukebolo, lusansu tukana nzungu kiese, maya. Kati, bimbevo bonso ni wata mafula mu, nge kubela ta yokela. Bimbevo biawu, bazabila mama yina kumbulu ta yokela. Kongo di nkatu, Kongo di nkatu, Kongo di nkatu. Nsilu zaku, na lulendo lwa kaka tulombele mu Kongo. Buna kala fwila Kongo di. Buna kala timukina Kongo di. Buna kala dia mpana kula tati mbangi mu Kongo di. Buna, e kambe buna bwifi bwena kambe ko luhondele. Buna mavanga mena duka ko. Tani ngula nsilu. Nsilu ko lupano pa. Meno lubena. Kongo lukulu kula mutele la tete. Ni bo tulombele tutu ba kwa zunga. Vunu mukende sala nwana tuta kulusu mutele Kongo. Bana ba Kongo batambula nta. Bati bayangala kwa. Mutele ka mutele. Be ku nsi za nzenza. Be kwa. Ndambu ka ndambu. Mbila za bokana. Ngunga za bietele mu mitima miawu. Tuza magambo. Ambo. Ngeta. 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 Echa. Sia luvangila monso ma luzolele. Mbuta za bantu, batata kwe bamama. Mu tisonga, tuko bonga mpova, tumakene ki tintia ti mulemvo. Nzena nganga ya nganga badila, musi Mbembe mwana Ngoma, kesa nsweke, lazima kutasimama mukila katiana kwa mikana, mu kimbangi vo ntolo tsulu ya kumila mwe. Batata na bamama, matondo ta mavutula mamingi, pamba ko mpeve nkundu. Mitukubikiri ki beto, mianka mankulu midukiri ko. E kani bo kati mu timbangi tabi, tukwe singa seka. Mu bungu nti, tala nti koko tutukiri, ka, koza mena tiko, ka tuna tuna mantwala ko. Buna bi tukubikiri beto ni prise de conscience. Prise de conscience de façon générale. Kesi na malu kutu mulemvo, kitena mama bingi bingi. Prise de conscience yo ni bwe. Tabeno na luzabu lwa musamu. Wamana bâ na luzabu lwa musamu, wamana bâ na connaissance ya nsamu. Ka bavuta kwe ku s'efforcer ko. La détermination viendra d'elle-même. Bo ka buta bâ wa menga ta kutsula, me nsamu wena, me nsamu wena. Mu bungu ti nsamu kuna kati, wena wo. Ka bavuta kulanda mama ko ti hana concession. Ka bavuta kulanda mama ko ti, bo ka buta bâ ku nzo, lumbu ti Amicale. Funa tula na ntama. Ka beto teka na bifu, Amicale tukwizaka, tosa landa nzila zani. Boko ni kwa Amicale, nzizi. Ame lusambulu lwena. Ame bitini bena, bia mfunu ha kati dieto. Ninga bu tari bwe mabundu ma bundu. Ka yo musamu wa kintwari wena. Ka wutarila mabundu ko. Ka timbangi tia Kongo, kanda ndo. Tabeno, babingi twena, mu Amicale, bamana kubana kasa mu couloir, bakutembele micro. Babingi tubaba. Nti bina, négligence. Mbuta muntu kani banguli ko ta Malanda. Wamatieleka, babo, babonga, biabio, basi. Ka waya kwami. Kutu waya tuli bia, ha? Ka tula, sentantu. Tuyenga se beto ki, ben. Détermination kwa. Nsamu bu waya wo mo wuba. Tamana waya musamu tu, tela manengula ba beni. Ka tuta lemana mu samu ko. Tadinga, tukuzaba mfumu Bitsua nani. Bwa bwingi tubangulaka ma mfumu tulonga ma, tubangulaka. Na tata Malanda, na malonga mulemvo, tubangulaka. Ka beto mu kete kumi, dukiri ko. Nti bina, manque de considération ya nsamu weneto. Tukwi sambila kwa, me timbevo tina nani nga tina wasa. Meno tala makula, me tala tisalu. Taka tukeno wa kitezo kina. Bina mpe wa matieleka, bu twe bantu, mu kati dieto bina. Mais, bia baka secondaire. Nsilulu tabaka, tima tia primordial, tima tia ntete, tia mfunu, tia mfunu kwe, landi. Mboko tala bimbevo, tala ka bo kuzi, landi. Bo nungusa timbangi tiaku, bio bisiri, ni bo bia lomba kwa. Tata Mpungu zebi kwa, katuli. Mu bungu ti katambula ko, mwana, toko sala salu tiandi, keni bena na kokoso, bena kwa bimbevo, kakwiza kuzi, wongula yandi bena. Mais tumuka batekisa mantwala, timbangi manima, katutula kani. Kani kuma. Buna musamu tabakuleno, 10000 tabakuleno dio. Amicale tazabeno yo. Mfumu Bitsua nani wena? Bo kasiri, bo kaweyi, ntima mutuma katelamana ka, telamana. Tala fwa tala vuka. Bo kasa mutula hana, musamu kabakuri. Tupala ka musamu. Ka tuvuta ko mana sene mpasi ko. Oko jase. Hana ka wena nge, me nga mu kutsula. Me mbongo zanga. Me Amicale. Me mutima mpasi. Tu es dérangé. Mu bungu ti engagement wabonga. Samu wa fwa watoma. Même si ngwala ka yena ko, nge bakisa zingi. Ene bena double, besi bena do. Mu bungu ti, luzolo lwa musamu lwe nako, wena ko musamu lwa ma, ntwala. Batata, bamama, mulemvo lwena sarila ngolo, tabakuleno mfumu Bitsua, tabakuleno Amicale, nti biena. Ntia bungu, nti basa pusi bantu bana, batambula lufwa na mfwilu za mpila na mpila, matimuna, mu bungu dia musamu wawu. Tamana wabakula, ni wo wuntele. Mpimpa na munu mbo tutelama. Lendi baka mbila ya surprise. Ah, mbuta nsanga ziduru ko lumbu titi. Amicale tubunda ni nwe. Kuvutu tala ko tina me numbu baka na programme yoyo. Mu bungu ti samu mu mutima we, na ku muna menga, bena mu matsula. Ni ba bana sa sisa ku nzo, nge wendi wanungusa. Ni ba nuit de prière. De 23 heures à 6 heures, mu tielo, mu bungu ti samu ku mutima we, na. Nga tala kani. Ni kaka tu. Ni kaka tu. On n'avance pas parce qu'on ne le veut pas. Beto beno tadinga tapusuka. Bebe, bo c'est un peu croc-en-jambe. Bon, ni bo tukwendela ma ntwala. Buna, tata na mama, mulemvo weno, ya me tsunoka batele. Bana ka beto, ni bo ka tsuzo, tazonza ka, peko moko titekele kwa, meno mona, bangula. Nous avons des projets. Bia agro-pastoral. Projet zina, zapatakana. Mutuelle, kanti, be patakana. Ristourne, kanti. Carte de pointage. On fait tout ça pour essayer un peu de diversifier les entrées. Ya mpata ngati, ya tula na wuma. Mais, ke ba patakana. Nti bina, musamu, peleko luzabula musamu tulembolo, nando. Buna, tata mama, mulemvo weno, tala bita zonza, ka, tata mama, tsoki tino, tumona beto beni. Nsobolo mbo yiba, changement mbo yiba. Nous irons de l'avant. Tubaka mbundu bubu. Même si baka tuba fioti bubu. Mbo tuyika muna musamu. Binyenya, bia fioti kwa bina, kansa bika kame minyenya. Bungu ti, opinion. Mboko, détermination musamu we, nawu, bele mantwa. Muna, mu kufi, tata mama na wa beneto, musamu mbazi, tusileno, mulemvo. Tutondele. Ni twena mpe na tata Nsweki mpe, secrétaire général adjoint, tata Nkumbu tena, na tusi bana biani mpe. Tata na mashini mulemvo. Batata wa Tshilele. Tutondele. Eka, nzina kwani tata Nkumbu ya Nkumbu, musi Mbembe mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, Nsweki kwa Amicale, muntu wa lusulu ya kumi dia mina. Buna mbulu butuku tina leo. Kami ya miakulu mia kwa batele. Bu tuba na luzabu. On va mettre la conscience en pratique et on va réaliser la mission qu'on a. Samu Amicale wa tuzebi, ka wuna samu wa fioti ko wa nene wo. Samu Amicale wa nene wo. Moro ka butele mbuta nganga, babwingi, babwingi mfumu. Na batata malonga, batata tusonsolola, tini tia Amicale. Pourquoi Amicale? Mfumu Matsoua, me kabanza, ye katula. Mais mpasi zina za kamona, ka ziwombela ni. Nous, on a pris le relais. Nga sa tulisa nsamu, hana fwanakane. Mbo ka si beto tuvwiri nsamu weto. On ne met pas du sérieux. On ne met pas la conscience en pratique. Ah, je pense qu'on va pas avancer. Moro ka butele tata yula. C'est comme si on n'avance pas. Manima kwa takala. Et bo mpe bata tusungamana. Bo bayangalala kwa bongo. Bawu nunga bata nunga mu zingu. Voilà, mu attaque. Amicale faut tazaba wo, mvita ngolo yena. Mvita Amicale ngolo yena. Babingi, on était nombreux ici, ka lumbu titi. Mama Vumbukula pa kwa bito. Ba, 24, hein? 24. 24 membres kwa yimonekene mu laki ya lolo. 24 membres. Donc, il y a pas la considération, il y a la négligence. Il y a la négligence. Tini tia cotisation, nzingula zazingi. 200 kwa. Ça tâtonne. Bo tubaka na Na bitini bia Amicale, le 17, le 13, tout ça. Mu tusa zwe. Lelo mona même pas 15. Même pas 15. Mbo ka tama banza mfumu Matsoua kata sungamana tiari tia tingi hana kena. Ah, bana badiri fwa diandi. Ka fwa ka tuta zabi ra sansa ko. Ta zabi ra sansa ko. Donc, nge tutelamaneno, tababuleno nsamu weneto, mettons la conscience en pratique. Ngati bo, mfumu Matsoua katelama katubakisa, e ngati nsamu wende ku mantwala. Wata tokota Amicale, Amicale ka yena ko pour enterrer les gens. Nsamu Amicale la priorité ngati tata mwatu bu kafwiri tata mama bo, kutikeno makuta lwela hana, non, non. Mais Amicale, mission miandi mina. Amicale a sa mission. On ne doit pas confondre les choses. Mais, lemvo wa wingi, lemvo wa wingi. Batata na bamama, vula vula beto, bantwenia. Maba ma nseke mana mafwa, mana mayingana. Mbo ka maba ma nseke mo mayingana. Y a pas la conscience. Matsoua ko zonzele, moro kutele ta, tu connais pas la biographie et la bibliographie de Matsoua. Bon, bo basa organiser conférence ko baweni micro, nga en tant que membre Amicale. Essaie un peu d'expliquer. Bwabu, bwabu. C'est une honte. Mettons la conscience en pratique. Ni wo kwandi nita. Mettons la conscience en pratique. Ngati bo, twendeno ku mantwala. Batata mantsilole. Tutondele. Batata mantsilole lemvo. Mato. Titini tusimaka ni mulemvo ndo. Titini tia boma kati dieto. Mama Mvuba, membre ya Amicale. Mbo kena régulière mu cotisation na mu présence. Mama Mukisi mbo kamonekanga. Mu mpata mpe mbo kasaka mpe mu sinza. Mama nitu ya kwambi. Tibu kuta bana po, mbo tibu ko nani nani. Nsangu tasonga, tasonga. Aka. Eka, ka musamu aku. Ka tunionga ko ka, tukono dia. Tusala wa mulobo tutula wuma. Buna mama Mvuba mulemvo, ku mansuka mama beno. Ba tutela mana fioti, eh? Tutubakiri, tutubakiri. Mafunda maya. Tuko, tubakiri, ni mo tukulu, hana, bana, bitini ke lusenda, mama, eh? Mulongo toko sumika na tuka buna. Ah, mulemvo wa wingi. Wo ka tulendere ma. Tina ka tusiri. Tusiri mulemvo. Buna. Watu ba amicalistes, eh? 20 000. 11 000 mu cotisation. Na 9 000 tubongele ku titini tia frais mensuel, la cotisation mensuelle. Tuyikiri hana nga tia sana ka maki tuzi ka mafwanana. Ni mwa 20 000 yo yi, bawukiri, tuwambe ku ma. Ya fioti, na ngula musamu kiri. Aka. Buna noka tulo tuyika, tuta mu kusini mune. Beta, bambuta banengo bolimbisa biso. Toyoki bongo bakambi, ba secrétaire, bauti koyebisa biso mayele oyo bazalaki na yango. Kasi ntango toyoki mingi ya motuya nde balobi na biso, esengeli toyeba Amicale eza nini. Likambo nini Amicale oyo aza na yango alingi akokisa to tokokisa na kati ya Amicale? Bambuta banene. Mfumu Matsoua asali mosala na ye, kasi lelo ekomi ntango na biso. Biso tozosala ndenge nini? Lelo ata kongolo tozokoka te. Kasi Amicale eza kaka te kokundaka bato, baninga to bandeko. Mpo na ba cotisation koyembaka matanga te. Wana eza, mais kasi mosala ya Amicale eza kaka wana. Toza na makambo ebele. Ya na ebandeli, bambuta balobaki yango na nini, lokola eutaki na mbuta Yula. Esengeli tosala babilanga, tolona, tozala na biloko oyo ekokotisela biso mpe mbongo. Mais kasi biso, soki toyebi te likambo oyo Mfumu Matsoua azalaki na yango, soki mpenza topesi motema te, ni wana tokomona kaka ke tokobanda kokita kaka. Toza ebele na kati ya Amicale. Lelo ntango batuni biso awa nombre oyo toza, eza mawa mingi. Eza na baye oyo bakota Amicale kala. Ti lelo bamosusu bamonanaka lisusu te. Tomonanaka lisusu te. Mingi oyo bazomonana, oyo kaka tozalaka na biso awa na Mbongi Ndakwatia. Pa bamama, soki mine, mitano mpenza basalaka makasi ya koyaka. Toza ebele. Wana balobi na biso ke totika mpenza likambo wana, toluka toyeba ntina ya Amicale mpo na tokende liboso na kati ya Amicale na biso. Kaka mpe Mbuta Mpungu mpe, ye mpe likambo mpaka ni wana mpe awuti mpe kobakisa lisusu. So, eza mpenza mawa mingi epai na biso. Kasi ya motuya nde toyeba ntina ya Amicale, mosala ya Mfumu Matsoua oyo asalaki na kati ya Amicale. Amicale ekweya te, totombola Amicale, biso nde tosala makasi. Soki nani toyebi ntina ya Amicale te, toluka toyeba. Bambuta banengwa, mpo na yango tokende liboso. Suka ya sanza, mbongo wana, tosala makasi, kongolo wana mpenza ezala. Mpo yango ekosunga biso na makambo ebele. Ezalaki na likambo ya mama Mvuba awa, mama Mvuba abelaki. Kasi yo, ntango moto azobela, soki mpenza bokono eza mwa makasi, esengeli Amicale esunga ye. Mais lokola mama Mvuba ye mpenza azalaka na ye mikolo nyonso, ba réunion nyonso ya Amicale ye azalaka. Soki botali mpe carnet na ye mpe apesaka na ye. Wana Amicale esalaki biso mpe mwa soni mpo ewumeli. Tolinga kosala geste wana wuta mwa kala. Kasi likambo te, Amicale na bureau bazwi 20 000 francs oyo bakopesa na mama Mvuba. Na kongolo, bato mpenza bapesaki mingi te. Tozwaki kaka na kongolo 11 000. Kasi na bureau bazwi lisusu oyo ya mwa suka ya sanza babakisi 9 000 na likolo wana, esali 20 000. Mpo na mama azosombaka bakisi, to asombaki mpe bakisi, adefaki mpe, ekosala ti esunga ye na mwa ba dépenses ya mike mike wana. Bambuta banengwa, biso oyo tika tosala makasi. Boyo soki opesaka te, omonanaka te, yeba ke ntango yo okokwela likambo mpe Amicale ekosunga yo te. Motuya oyo batsweki to ba bureau, ba secrétaire bauti koyebisa biso awa na oyo etali Amicale, ya banengwa. Totondi. Dibundu dia balongo ke! Nkembo!